بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الجمع المبارك، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam, pẽgd n pidi la pẽg n be neer fãa gil kɛpɩ bee ne Wẽnnaam ya bũ-nansã fãa gil kɛpɩ naanda. D kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam t'a kãnegdo, d kota Wẽnnaam t'a yaafd zunub rãmba. A ned la ninga Wẽnnaam n kãnega saba, bũmb ka be n tõe n menems nin-kãng sab ye. Yaa woto yaasa Wẽnnaam hali wa menems ãdem-biiga, bũmb ka be n tõe n kãneg nin-kãng sab ye. T'a b lam sũur ne hakɩɩka soab n na tũ tɩ d ka yee rel la Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre, lagm n tar ka be ne Wẽnnaam a naam pʋgẽ, lagm n tar ka be ne Wẽnnaam a soolem pʋgẽ ye. N maanda kaseta Mohamad, yaa Wẽnnaam yem-sõngo, yaa tẽn-tʋʋma, yaa nabiyaamã. Tɩ m kot Wẽnnaam t'a pʋʋse, pʋʋsg n pidi la tɩlgd n pidi kõn nabiyaamã la a zak rãmba la a sahaabse la ne ning n wa n dɩka nabiyaam võona ne malgre n tʋg n tã alkiyom daare. Le kota Wẽnnaam yasa tɩ wẽna zĩnigd laafɩ, wẽna yikd laafɩ. Kota Wẽnnaam tɩ yõod la ninga n be karengã pʋga, wẽnna takr n kõt fãa gil kɛpɩ, wẽnna bas niis laafɩ la wẽnna kõt tõogo tɩ tʋm bũmb la ninga Wẽnnaam n sagla la tʋm bũmb la ninga nabiyaam n sagla, alayhi salatu wassalam. D mim tɩ kareng la ninga n da looga, d da karema hadis la ninga n tõkd 16 wã n sɛ zĩ-kãnga tɩ rũndã Wẽnnaam sakr logr poorẽ. D na yika hadis la ninga sõore yaa 14 zĩigẽ, tɩ hadis kãng me ket n yaa sahab kẽenga. Sahab la ninga n boond tɩ a Muad, a Muad n yaa Jabal biiga. Yaa sahab kãnga n dee hadis kãnga, Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga. D mime tɩ d sã n yeta Muad n yaa Jabal biiga, a yɩɩ sahabga tɩ nabiyaam nonga wa nabiyaam n nonga sahab sã n kella to-to. Tɩ nabiyaam mi yãka sahabsã kẽere n tʋme tɩ b kẽn tẽnsã taaba tɩ zĩnd beene n dɩk dĩinã n taasdba. Donc sahab kãngã n boond t'a Muad n yaa Jabal biiga, a yɩɩ nin-yɛnga tɩ Wẽnnaam sã na n tũus nabiyaam sã na n tũus sahabse n tʋm tɩ b kẽng zamaan pʋgẽ tɩ maan waazu, nabiyaam mi yãkda Muad n yaa Jabal biiga. Tɩ yã wã yaa bõe? Yã wã yaa yɩllem. Bala pa sahabsã fãa ne nabiyaam yãkde tɩ b kẽng zamaan kãngã n tʋg n zĩndi n dɩk dĩinã n taasd bɩ. Nabiyaam yaa sɩd tɩ nabiyaam maana sahabsã fãa kɛpɩ basem yam. La sahabsã sʋkme b mi yɩɩda taaba ne bãngre, sahabsã yɩɩda taaba ne bãngre. Donc nabiyaam sã wa yãka Muad n yaa Jabal biiga n tʋm t'a kẽng zamaan pʋga n tʋg n dɩk dĩinã n taas zamaan rãmba, n wilgdame tɩ yaa basem yam n ta tɛk-tɛka ne nabiyaam n da maana a Muad bõn Jabal biiga zugu. Donc sahab kãngã yeel mosã yaa, a yeelame: bayna ana radifu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, tɩ raara yembr mosã la yẽnda Muad yaa Jabal biiga, yẽ wa n zao nabiyaam poore, yẽ wa n zao nabiyaam poore raara yembre. T'a yeel mosã: laysa bayni wa baynahu, bũmb ra ka be maam ne nabiyaam sʋka illa akhiratu rahil. Yellame tɩ mikame tɩ yaa goeel la ninga yẽnda zaoa bal ye, goeel kãnga n dag n yaa gɩdgre yẽ ne nabiyaam sʋka, alayhi salatu wasalam. Yãmb mikame tɩ nabiyaam wakata mosã b ra yɩ n mi n zaoa wala bõense, ra ninga b zaoa wala yʋgmã, ra ninga b zaoa wala wed-moosẽ. La b sã na n zom wala tɩ bãmba mosã, b mi n tara wala goeel dãmba n dogend wa-rũngã zugu na yɩl n zao. Donc nabiyaamã alayhi salatu wasalam n da zao bõongã zugã mosã, a Muad ra tɩ wilgame yẽ n pẽ nabiyaam keelem koa. Wala yẽ n be nabiyaam poorẽ wã yaa yẽ n pẽ nabiyaam keelem, al bũmb pa be yẽnda ne nabiyaam sʋka, yẽllame tɩ yaa goeela bala, goeela bala n welgd yẽnda Muad ne nabiyaam sʋka. Alayhi salatu wasalam. La Muad yeel yaa tɩ yẽ wa n be nabiyaam poorẽ. Nabiyaam yeela yẽ yaa: Ya Muad bna Jabalin, yaa fo Muade n yaa Jabal biiga. Woto la nabiyaam baoola Muade tɩ arabin pʋga b boonda boond kãnga tɩ waoogr boolgo. Bala arabin pʋga yɩl n boond neda a tara modɛl la tãabo. Fo tõe n yeelame ayu Muhammadin, tɩ yaa fo Muhammadi, tɩ ayu wa a yaa boolg tiiri. Fo le tõe n boola neda n yetɩ a Muhammad, tɩ a wa a yaa boolg billi. Fo le tõe n yeela arabin pʋga yaa Muhammad, yaa fo Muhammadi, tɩ yaa wa me ya boolg billi. La arab sa zemsã taab mosã tɩ b sã yetɩ yaa, b sã rɩk yaa wa mosã na n bool neda, yaa ned n zãra, ned n zãra la b bool ne yaa. La sã wa mika mosã tɩ nin-kãngsã pẽe fo tɩ b wa bool fo ne yaa wa mosã, arab sa yeelame tɩ yaa waoogre ra tũuligame, b waooga nin-kãngsã ba. Donc nabiyaam me alayhi salatu wasalam a yɩɩm t'a sɩfa ya woto. Nabiyaam yɩɩme n waoogda bõe a sahaabsa. Nabiyaam da pa yɩ n zẽkda menga a sahaabsã taoore. Yẽ so tɩ yãmb sãn kẽ baa nabiyaam misrã pʋgẽ alayhi salatu wasalam, yãmb na mikame tɩ sahaabsã ne nabiyaam n zĩ wã. Fo sãn da pa mi nabiyaamã, fo pa tõe n ta n bãng nabiyaamã t'a futa zeslem n yɩɩda sahaabsã ye, fo ka tõe n bãng yel-kãng kɔa. Bala nabiyaam futa la alhaala fãa gil-kɛpɩ ne wã sahaab taasa, ne wa sahab sã n kella kɔa. Nabiyaam da pa yɩ n zẽkda menge, a ra pa yɩ n pugda menga, a ra pa yɩ n faagd sahaabsã ye. Yẽ so mosã tɩ nabiyaam n na n boola Muaade n yaa Jabal biiga, a maana wãna, a boola ne bõe ne gom-bill ninga yaa yaawa, tɩ yẽ wã wilgdame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a waoogda sahaabsã. Donc nabiyaam yeelame: yaa fo Muaade, yaa Jabal biiga. Qultu labbayka rasulallahi wa sa'adayk. T'a Muad yetɩ nabiyaam n bool yẽ wã yaa, yẽ yeelame yaa: labbayka rasulallah, yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, m saka f boolga, wa sa'adayka, sõng maam. Donc labbayka wa sa'adayka yã wã ya gom-biisã yiibu tɩ arabsã me minim ya woto. Ned sãn baoola to a sã na n sake, a yetame tɩ labbayka wa sa'adayka, tɩ labbayka wa bima'ana ijabatan ba'da ijaba, m sakame sak loogr poorẽ, ra tũudgame a kengame tɩ yẽ sɩd sakame, wa sa'adayka la a yeelame tɩ ya prɛ n dat tɩ nabiyaam sõnga. Ned sãn bool foo yaa kɩba la rat n taas fo, ĩmma yaa kɩba noogo, ĩmma yaa kɩba yooko. La nabiyaam n bool yẽ wã alayhi salatu wasalam, sahaabga miim bala tɩ nabiyaam sã wa bool neda, ĩmma nabiyaam dat n sagla lame, ĩmma nabiyaam rat n gɩdga lame t'a bas tʋʋm yooko. Yẽ sota Muaade nabiyaam n baoola, a yeelame tɩ bõe: labbayka rasulallah, yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, m saka f boolga, wa sa'adayka, n datame tɩ f noogem sũuri la f maan wãna la f nafma. Woto la a Muaade a na n sak nabiyaam boolla, a n sak nabiyaam boolla loogr poorẽ yaa a Muaade yeelame tɩ bõe: summa saara sa'atan. Nabiyaam boola yẽ tɩ yẽ sake, nabiyaam pa gom ye, nabiyaam kẽname na tog n ta lɛɛre. Nabiyaam n bool yẽ poorẽ tɩ yẽ saka, nabiyaam kẽname n na n ta lɛɛre. Summa qaala, yẽ poorẽ nabiyaam la yeelame yaa: ya Muad bna Jabalin, yaa fo Muad yaa Jabal biiga. Lɛɛra yeloogr poorẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam a na le bool yẽnda Muad n yeelem yaa: qultu, t'a Muad yetɩ yẽ le yeelame yaa: labbayka rasulallahi wa sa'adayk, yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, m saka f boolga, m datame tɩ noogem sũuri, yaa kɩba bʋg n be yaa tɩ rat n taasma, yaa kɩba bʋg n be yaa tɩ rat n noogem sũuri. La Muad yetɩ yẽ saka loogr poorẽ yaa: summa saara saa. Nabiyaam le kẽna lɛɛr yaa, nabiyaam pa gom le ninga sẽn goma, nabiyaam le kẽna lɛɛr yaa: summa qaal, yẽ poorẽ yaa nabiyaam le yeelame yaa Muazu, yaa fo Muad. Nabiyaam le baoola noorã tãab n sab yaa, t'a Muad na le yeel yaa tɩ yẽ yeelame yaa: labbayka rasulallahi wa sa'adayk, yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, m saka f boolga, noogem sũuri. Qaala, tɩ nabiyaam na yeela mosã yaa: hal tadri ma haqqu llahi ala ibadih, yaa fo Muaade, yalla fo mi Wẽnnaam hakkɛ n dʋga yemsã zut bɩ? Woto la nabiyaam na soaka Muaade radiyallahu an. Tɩ yãmb fãa kɛp yaa lislaam n mi tɩ lislaangã dĩn pʋga nabiyaam sã wa gom ne sahaab yɛnga, yaa sɩd tɩ nabiyaam gomda ne sahaab yɛnga, la nabiyaam raaba yaa lislaambã fãa gil kɛpɩ la bõe la nabiyaam n gom ne wã. Bʋʋl la ninga sagl la ninga nabiyaam n na n sagl sahaabga, bãng tɩ yaa tõnda lislaambã fãa kɛpɩ la nabiyaam n sagenda. Gɩdgr la ninga nabiyaam n na n gɩdg sahaabga, bãng tɩ yaa tõnda lislaambã fãa gil kɛpɩ la nabiyaam n gɩdgra. Donc nabiyaam n bool sahaabga noorã tã wa yaa a soaka lame n ges yaa. Yalla fo mi Wẽnnaam hakɛ n doga yemsã zut bɩ? Woto la a sok yã t'a woto tɩ d pa sã hadisa haq ya bõe, hakɛ ya bõe? Hakɛ rat yeelame tɩ bõe? Hakɛ rat n wilgame ya bũmbu n dog ned a to zugu tɩ yaa tɩlɛ ne fooma lislaamã, yaa tɩlɛ ne fooma ãdem-biiga tɩ fo pid hakɛ wa. Tɩ fo sãn pa pid hakɛ kãngã, yaa bõe n be ne fo? Bãng tɩ sokr n gũud fo. Fo sãn pa pid hakɛ wa, bãng tɩ yaa bũmbu Wẽnnaam na soko alkiyom daare. Yẽ la boon tɩ hakɛ ra tɩ nom tɩ hakɛ a pidsga yaa waajiba, yaa tɩlɛ lislaangã dĩn pʋga. Yẽ so mosã t'a Moad yeel mosã: qultu, Moad yeelame tɩ yẽ yeelame yaa: Allahu wa rasuluhu a'lam. Ad yaa Wẽnnaam yaa ne tẽn tʋʋmã n yɩɩd minim kɔa. Maama Moadẽ, mam pa mi Wẽnnaam hakɛ n doga yemsã zut ye, la Wẽnnaam la a nabiyaamã yẽ tara minim kãnga. Wẽnnaam n mi hakɛ yẽ hakɛ n doga yemsã zuto. Nabiyaam me yẽ wa n taasa dĩinã, yẽ me tara kibare, yẽ me tara minim ne Wẽnnaam hakɛ la ninsba n dog yemsã zuta. Qala, tɩ nabiyaam na leka Moad mosã yeel yaa: haqullahi ala ibadih. Bãng tɩ Wẽnnaam hakɛ la ninga n doga yemsã zugu tɩ yaa tɩlɛ ne yɛm fãa gil kɛpɩ t'a pidsa yaa: an yabuduhu wala yushriku bihi shay'a. Yaa tɩlɛ ne ãdem-biig fãa gil kɛpɩ t'a yem Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam, raara maan lagm n taar ne Wẽnnaam shay'a baa ya bilf ye. Yã wã la Wẽnnaam hakɛ yaa n doga yemsã zuto. Donc fo sã yaa lislaamã, fo sã yaa ãdem-biiga, bãng tɩ Wẽnnaam n naan fooma. Wẽnnaam naana fo la a kõ fo yɛla fãa gɩ kɛpɩ tõogo n na yet tɩ foomã ãdem-biiga fo paam pãnga la fo paam segl sõngo n yɩl n yem yẽnda Wẽnnaam la ra maan lagm n taar ne Wẽnnaam ye. Yẽ so tɩ Wẽnnaam n naan ãdem-biiga, Wẽnnaam naana ãdem-biiga t'a naanegã menga yaa n pidi, la Wẽnnaam kõ ãdem-biiga yam, la Wẽnnaam kõ ãdem-biiga pãnga, la Wẽnnaam maan saaga n kõ ãdem-biiga, la Wẽnnaam maan tẽn-gãnga n kõ ãdem-biiga, la Wẽnnaam maan arzɛk buud fãa kɛpɛ n kõ ãdem-biiga. Yaa na yẽle tɩ ãdem-biiga bãnge tɩ yẽnda Wẽnnaam n naana wã yaa tũudmã yĩnga. Fo sãn pids tũudmã n kell mosã, yaa fo me n baood na malg dũni alhaal kɛ la ãmba Wẽnnaam n naan ãdem-biiga bũmb la ninga yĩnga yaa tũudmã. Ne wã Wẽnnaam n kõ vẽenem Qur'aanã pʋga tɩ Wẽnnaam yetɩ ad yẽnda Wẽnnaam pa naan zĩn-dãmb la ãdem-biisi, rɩllame tɩ b wa yem Wẽnnaam, rɩllame tɩ b wa tũ Wẽnnaam. Yẽ so tɩ nabiyaam togs zĩ-kãngã mosã alayhi salatu wasalam tɩ Wẽnnaam hakɛ n dog yemsã zutu yaa tɩ sõmma ne ãdem-biig fãa gɩ kɛpɩ t'a yem Wẽnnaam. A kõse tɩ Wẽnnaam yaa ye, Wẽnnaam pa tar ba, Wẽnnaam pa tar ma, Wẽnnaam pa tar paga, Wẽnnaam pa tar biiga, Wẽnnaam pa tar raare n sõngd n kot yɛmba t'a wa sõng yẽnda Wẽnnaam ye. Fo tũ Wẽnnaam pa paasd Wẽnnaam naamã ye, fo kɩɩsa Wẽnnaam pa boogd Wẽnnaam naamã ye. Fo sãn tũ Wẽnnaam yaa naf la tak sẽn kõ f menga, kɩɩsa Wẽnnaam yaa nang la f tak n kõ f menga. Donc Wẽnnaam n sagl tõndo tɩ tõnd yem yẽnda Wẽnnaamã ye wã, la tõnd tũ yẽnda Wẽnnaamã ye wã, la tõnd da maan lagm n taar ne Wẽnnaam baa ya bilfã yaa bãng tɩ yaa naf n be be yaa tɩ Wẽnnaam dat n kõ tõndo. Naf kãng yaa bõe? Yaa arzẽna. Nang n be be yaa tɩ Wẽnnaam dat n dig tõnd n zãaga, nang kãng yaa bõe? Bãng tɩ yaa bugmã. Donc yã wã la Wẽnnaam hakɛ n dog yemsã zutu. Donc alkiyom daare yem sã wa Wẽnnaam taoor mosã tɩ mikame tɩ yemba a pa yem Wẽnnaam ye, mikame tɩ yemba a pa tũ Wẽnnaam ye, mikame tɩ yemba a maana lagm n taar ne Wẽnde. Wakat kãnga fo pa pids Wẽnnaam hakɛ la ninga n dog fo zugu ye. Wẽnnaam n wa n maan fo bũmb la ninga fãa gɩ kɛpɩ a tʋma la ne tẽeg tɩrga. Wẽnnaam sã wa kẽes foomã bugmã pʋga tɩ fo pa yem yẽnda Wẽnnaam ye, tɩ fo pa tũ yẽnda Wẽnnaam ye, tɩ fo maana lagm n taar ne yẽnda Wẽnnaam bilfu, bãng tɩ Wẽnnaam maana wãna a rɩka lal wala ninga, a rɩkra na kẽndr la ninga yaa tẽeg tɩrg na kẽndre. Bala Wẽnnaam taasa tõnd dĩinã, a tʋma tẽn tʋʋm dãmba tɩ b wa tõnd ãdem-biisã nengẽ wa kõ tõnd vẽenem. Donc vẽenemã loogd poorẽ mosã ned la ninga wa n tõdga Wẽnnaam daaba la a kɩɩs Wẽnnaam ba yaa sab bãnge tɩ Wẽnnaam na soaka la alkiyom daare. Donc woto la nabiyaam lɛka Moaade yaa Jabal biiga. Donc yaa tɩlɛ ne tõnd alislaamã tɩ d bãnge tɩ Wẽnnaam tara hakɛ n dog tõnd ãdem-biisã zuto. Hakɛ kãnga yaa d yem Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam la d bãng tɩ paoongo a yita Wẽnnaam nengẽ. Pa fo na maan lagm n taar la f na n paam arzɛke, pa fo na maan lagm n taare la f na n paam bãngre, ka fo na maan lagm n taare la f na n paam zugund ye. Bãng tɩ yaa fo na n kos Wẽnnaam yaa, la fo yem Wẽnnaam yaa, la fo tũ Wẽnnaam yaa, la Wẽnnaam tõe n kõs arzɛk yaa, la Wẽnnaam tõe n kõs zugund yaa, la Wẽnnaam tõe n kõs laafɩ. Naam, donc woto la nabiyaam lɛka Moaade radiyallahu an. Yẽ poorẽ mosã Moaad yeelame yaa: thumma saara sa'atan. Yẽ poorẽ yaa nabiyaam le kẽna lɛɛre. Nabiyaam le kẽname lɛɛre. ثم قال, yẽ poor nabiyaam le yeelame yaa: يا معاذ بن جبل, yaa fo Moaade n yaa Jabal biiga. قلت, t'a Moad le yeel tɩ yeelame yaa: لبيك رسول الله وسعديك, yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋma, m saka f boolga noogem sũuri. فقال, nabiyaam na le yeela Moad yaa: هل تدري ما حق العباد على الله إذا فعلوه؟ Yalla fo ma Moade, fo mi ãdem-biisã hakɛ n dog Wẽnnaam zugu tɩ b sãn tʋm tʋʋm la ninga Wẽnnaam n sagla bɩ? Fo ma Moade, fo mi ãdem-biisã hakɛ n dog Wẽnnaam zugu إذا فعلوه, tɩ b sãn pids Wẽnnaam hakɛ wa bɩ? Woto la nabiyaam bõe maan wãna soaka Moade rat n wilgame lislaam la ninga yɛm la ninga n wa n pidsa Wẽnnaam hakɛ n doga zuga, wala fo sãn yem Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam la fo pa maan lagm n tar ne Wẽnnaam yaa yẽ poorẽ yaa bãng tɩ fo tara hakɛ n dog Wẽnnaam zugu la hakɛ kãng ya bõe? La Moad yeel yaa: الله ورسوله أعلم, yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋma, ad Wẽnnaam yaa la a tẽn tʋʋma n tar yel-kãng minim, Wẽnnaam ne a tẽn tʋʋma n tar yel-kãng minim. Maama Moaade, mam pa mi yɛm hakɛ n dog Wẽnnaam zugu tɩ yaa tɩla ne Wẽnnaam t'a pid yel-kãng, mam pa mi yel-kãng ye. Yãmb pa ne yãmb sã na n ges zĩ-kãngã yaa yãmb na mikame tɩ yã wã yaa tẽeg tɩrga n yi Wẽnnaam nengẽ, yã wã yaa yoolsgo n yi Wẽnnaam nengẽ. Tẽeg tɩrga la yoolsgã yaa zĩ-bʋgɔ. Yaa Wẽnnaam n naan ãdem-biiga, Wẽnnaam n naan fo, Wẽnnaam n yadga dũni wã n kõ fo, Wẽnnaam n kõ f laafɩ, Wẽnnaam n kõ f tõog fãa gill kɛpɩ, tɩ Wẽnnaam le maan yaa tɩ fooma yɛm la ninga yɛm valenga fo le tara hakɛ n dog Wẽnnaam zugu tɩ yaa tɩla ne Wẽnnaam t'a pid hakɛ kãnga tɩ sãn mikame fo pidsa Wẽnnaam hakɛ wa kɔa. Yãmb pa ne donc yã wã yoolsg n yi Wẽnnaam nengẽ kɔa, yã wã me yaa tẽeg tɩrga n yi Wẽnnaam nengẽ. Donc a Moad togs nabiyaam mosã tɩ yẽ pa mi ãdem-biisã hakɛ n dog Wẽnnaam zug ye. La nabiyaamã عليه الصلاة والسلام, nabiyaam maan wãna, nabiyaam na yeele: حق العباد على الله, bãng tɩ ãdem-biisã yem sẽn dog Wẽnnaam zugu tɩ b sãn yem Wẽnnaam la b tũ Wẽnnaam pa maan lagem tar ne Wẽnnaam yaa ألا يعذبهم, tɩ Wẽnnaam pa n nams bɩ pa sõmb ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wa nams yɛm la ninga n yemma Wẽnnaam la a tũ Wẽnnaam la a pa maan lagem tar ne Wẽnnaam baa yaa bilf ye. Donc yɛm kãng sã wa alkiyom daare ad Wẽnnaam pa namsda ye. Yɛm kãng sã wa alkiyom daare a zĩnig zĩ ya bõe? A zĩnig zĩ ya arzẽna bala. Yãmb pa ne donc d sã na n ges hadis kãnga n na mikame tɩ ya hadisi t'a yaa pilier lislaangã dĩin pʋga. Hadis kãngã yaa hadisi n wilg lislaamã wãn to-to la yẽ na rɩke n paam Wẽnnaam yʋlsga, wãn to-to la yẽ na rɩke n paam Wẽnnaam yardã, wãn to-to la yẽ na rɩke n paam Wẽnnaam arzẽna. Donc sora yaa so-yɛngã bala yao yem Wẽnnaam tũ Wẽnnaamã yen tãa la b ra maan lagm n tar ne Wẽnnaam ye yella yaa woto bala. Donc hadisã pʋgã yeelame tɩ shey a ra maan lagm n tar ne Wẽnnaam ba yaa bilf ye ne wãnda togs tɩ looga lagm n taara n yaa tara kõb ka tɛka tara kõbg n taa a tãabo lagm n ta bedr beeme, lagm n ta bil beeme, lagm n taar n solg beeme. Donc yaa fooma lislaamã modge n da maan lagm n taare a tãabã pʋgẽ baa yaa yembre baa sã n mikame tɩ fo rag n yaa lagm n taar soaba tɩ fo paam vẽenem tɩ yel-kãngã gɩdg dĩinã pʋga yã wã yaa zũnug bedre n paas zũnug bɛda pʋse tɩ fo yik n tuube, fo tuuba tuub yɩlenga n bas lagm n taara la yem Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam bãng tɩ sã tall kɩyom daar bala Wẽnnaam pãa sɩbg f koa. Yãmb pa ne sɩda? Donc sõmba ne lislaamba tɩ b zoe n zãag lagm n taare n tog n yɩɩda yaa tõnd na zoen dãmba bala d mosã d miime dũni wã baoobo a lebga wʋsgo jeune ka be rẽllame tɩ yẽ me ratame n paam arzɛka wʋsgo la zoen dãmbã wʋsg me bãmb me maana bãng n wãaka tɩ arzɛka pa tɩ yik n bao halala woto n tog n paam arzɛk bɛda tɩ sãn pa kẽ lagm n taarã pʋgẽ ye. Yã wã me yaa tagsa, yaa tags n pa zems dĩinã pʋgẽ ye. Yaa tɩ lislaam bãnge tɩ Wẽnnaam yʋ-yɩlemã pʋga Wẽnnaam yeelame tɩ yẽ yʋʋre yaa النافع, Wẽnnaam tara yʋʋre tɩ yaa النافع. نافع maan ya bõe? Wẽnnaam n nafde bũmb baa ye pa be n tõe n nafe ad mor ka be n tõe n kɩ tɩ fo yɩra kãare, mor ka be n tõe n kɩ tɩ fo yel malg ye, ned n tõe n kɩ tɩ fo yel malge yaa naab la ninga yʋʋr yaa النافع. Wẽnnaam n nafde, Wẽnnaam n tõe n lok fo arzɛka, Wẽnnaam n tõe n dee arzɛka, Wẽnnaam n tõe n kõ fo laafɩ, Wẽnnaam n tõe n kõ fo bãaga n yi. Wẽnnaam yʋa pʋsẽ yaa yaa الضار, Wẽnnaam la naab la ninga n namsde. Wẽnnaam sãn data t'a maana tɩ yɩ talga, Wẽnnaam sãn data t'a maana fo tɩ yɩ bõe? Tɩ yɩ bãada. Donc sõmba ne lislaamã t'a sã na n kose bɩ a kos Wẽnnaam, a sã na kos sõngre bɩ a kos Wẽnnaam sõngre tɩ bũmba fãa kɛpɩ yita Wẽnnaam nengẽ la d zoe n zãag lagm n taara bala lagm n taara yaa sore, yaa so yooko, a yaa sol la ninga n tõe n kɩ tɩ yɛmbã meng paam halak dũni kãngã poor zugu. Bala ned yaa lagm n taar soaba a pa kiidi t'a pa yẽ lagm n taara vũuna a bõe a kũumã wakate. Lagm n taar saba a pa kiidi rẽn lame t'a yẽnda lagm n taara vũunã a bõe a kaalmã wakate yaa woto lagm n taar me pa ki lagm n taar sab pa ki ne lagm n taara n seg Wẽnnaam rẽn lame t'a zĩnig zĩig yɩ bugmã pʋga bala Wẽnnaam tog alqur'ana pʋga Wẽnnaam me tɩ inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wẽnnaam me tɩ bãng tɩ Wẽnnaam pa yaaf ne la ninga maana lagm n taar ne Wẽnnaam ne na Wẽnnaam fo sãn maan lagm n taar ne Wẽnnaam n seg Wẽnnaam ne lagm n taara ad Wẽnnaam pa yaafd fo ye la Wẽnnaam yaafra bũn-zẽng n pa yɩ ne lagm n taare liman yasha ne ninga n dat kɔa nina a tõe n yembra Wẽnnaam n tũud Wẽnnaam n zoe zãag lagm n taar maalgo la sã wa taal kɩyom daan mosã Wẽnnaam tõe n mika mosã t'a tara wẽn-kɩɩsgo tɩ Wẽnnaam gese a yolsg n deng taoor yĩnga n yaa foo kɔa la sãn mikame tɩ lagm n taar la fo maana pa tar daare tɩ fo sãn sega Wẽnnaam ne lagm n taara bɩ Wẽnnaam yaa foo kɔa sã yaa lagm n taar la seg ne Wẽnnaame Wẽnnaam pa yaafde la sã yaa zũnub zẽng n pa yɩ ne lagm n taare tɩ mikame fo tawhiida malgame bãng tɩ Wẽnnaam sãn data a yaafd lame kɔa tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd fãa gil kɛpẽ donc pipi hadisa n tõkd piila a ninsab la wotone la hadis n pogd mosã n tõkd piila wai ket yaa sahab la ninga n boon t'a Muaade yaa Jabal biiga Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga sahab kãngã yeelame yaa kuntu ridfa nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala himar a yeelame tɩ raara yembre la yẽ wa n zao nabiyaam poore yẽ wa n zao nabiyaam poorẽ wã raara yembre la yaa bõng zugu yẽ wa n zao nabiyaam poorẽ wã la yaa bõng zugu la yẽnda zao wã yuqalu lahu tɩ b yaool n pʋda bõn-kãng mosã b pʋda lame tɩ bõe tɩ Ufayr bõngã yʋʋr la woto b pʋda bõn-kãngã tɩ Ufayre ne wã tõnd mosã zamaana wɛ nina tara wed-mooga nebã fãa mim tɩ wed-mooga la a bao yʋʋr n kõ nina me tɩ n wa bao yʋʋre n kõ menga bõnga ya woto donc bõn-kãng me a yʋʋr la bõe a yʋʋr la Ufayr tɩ a Muaad yaa Jabal biiga yel mosã tɩ yẽ ra zao nabiyaam poorẽ wã yaa bõngã zugã mosã faqal tɩ nabiyaam yeelẽ yaa Muaad yaa fo Muaade hal tadri haqqu llahi ala ibadih yalla fo mi Wẽnnaam hakɛ n doga yem sã zut bɩ fo mi hakɛ kãng bɩ wa ma haqqu libadi ala llah yalla fo mi ãdem-biisã hakɛ n dog Wẽnnaam zug bɩ woto la nabiyaam soka Muaade sokra yila n soka pipi sokra Wẽnnaam hakɛ n doga yem sã zugu fo mi hakɛ kãng bɩ yemsã hakɛ n dog Wẽnnaam zugu yalla fo mi hakɛ kãng bɩ t'a Muaade yel yaa allahu wa rasuluhu a'lam ad yaa Wẽnnaam ne a tẽn-tʋʋma n mi hakɛ bãmba maama Muaade n paas mam sahab taasa tõnd baa yɩ pa mi bõe le-kãnga ye yaa Wẽnnaam le paas tẽn-tʋʋmã n mi la nabiyaam yeel yaa alayhi salatu wassalam fa inna haqqa allahi ala al-ibad bãng tɩ Wẽnnaam hakɛ la ninga n doga yem sã zugu yaa an ya'buduhu yaa tɩ yem sã sẽn mo yemma Wẽnnaam la tũm Wẽnnaam wala yushriku bihi shay'a la b ra maan lagm n taar ne Wẽnnaam baa yaa baa fo ye yãmb pa ne d sã na ges hadis kãnga nabiyaam yeelame tɩ bõe an ya'buduhu yaa tɩ b tũ Wẽnnaam ya'buduhu wã ada bĩn pʋgã a waam t'a yaa fi'l mudari fi'l mudari yaa bõe rat tɩ yaa présent a waam t'a tã wã yaa présent tɩ ada bĩn pʋga bũmb sã wa t'a yaa fi'l mudari woto yadullu ala listimrariya a rat n wilgame tɩ yaa tɩla ne yɛmba tɩ fo tũud Wẽnnaam wakat fãa an ya'buduhu daar fãa tɩ fo tũud Wẽnnaam pa ye tɩ fo tũ Wẽnnaam rũndã bala fo tɩ m tũ Wẽnnaam saambe yella pa woto ye bala fi'la a waam t'a yaa mudari a waam t'a yaa présent yaa tɩlɛ tɩ fo sã dat n pids Wẽnnaam hakɩl ninga n be fo zuga bɩ fo yembd Wẽnnaam wakat fãa la fo tũud Wẽnnaam wakat fãa wala yushriku bihi yushriku wa me yaa yẽ me waam tɩ yaa présent yaa bõe yaa mudɔɔre la rao maan lagm n taar ne Wẽnnaam shay'an baa yaa bilf ye beoog n vẽe fãa gil kɛpẽ modg n da maan lagm n taar ne Wẽnnaam baa yaa bilf ye fo sã wa tʋm tʋʋm bãmba yiiba bãng tɩ fo pidsa Wẽnnaam hakɩl ninga n dog foomã yɛmbã zugu fo pidsa hakɛ kãnga la nabiyaam lebg n yeel mosã alayhi salatu wasalam la amma ãdem-biisã hakɛ n dog Wẽnnaam zugẽ yaa alla yu'adhiba man lam yushrik bihi shay'a yaa tɩ Wẽnnaam pãa sɩbg yɛm la ninga n pa maana lagm n taar ne yẽnda Wẽnnaam baa yaa bilf ye donc yɛm sã wa seg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gesa tʋʋmã karaas pʋga tɩ yɛm kãng pa tar lagm n taar ye a pa maan lagm n ta bedra a pa maan lagm n ta bila lagm n tar n solgame a zoe n zãag lame Wẽnnaam yeelame nabiyaam yet tɩ Wẽnnaam dɩka sar tɩ t'a pãa sɩbg yɛm kãnge bala a zoe n basa zũnub la ninga Wẽnnaam n tog n kis n yɩɩda yẽnda lagm n taara la sahaabga yel yaa faqultu ya rasulallah Muaad yeelame tɩ n yeelame yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma afala ubashiru bihi nnas yalla maama Muaade n pãa dɩk yel-kãngã yaa n noog lislaambã sũuri bala lislaam sã wa seg Wẽnnaam yaa tɩ a tʋʋm sõma b fãa geb pʋgã b gesame tɩ yaa lagm n taar bal la a pa maane. Tɩ Wẽnnaam paas sɩbg nin-kãngã sab yaa yã wã ya koɛ-noogo sẽn mikame tɩ yaa lagm n taara bala la maama ãdem-biigã tõe n base tɩ m sãn bas yel-kãnga, Wẽnnaam paas sɩbg maam ye. M sãn bas yel-kãnga, m na paama Wẽnnaam yolsga. Ad yã wã yaa koɛ-noogo. La a Moaz sok nabiyaam yaa yalla n paam noor m lislaam taasã sũuri ne kɩba kãnga. Nabiyaam yeela Moaz yaa la tubashirhum, ra taas lislaam taasã dɛ, ra taas b koɛ-kãnge. Bala fo sãn taas b koɛ-kãng yaa fa yattakilu, b na n kɩlla mosã yaa n gãd yel-kãng n pa le tũud Wẽnnaame. Lislaambã sãn wʋme tɩ ned sãn bas lagm n taar bal n pa tʋʋm lagm n ta bedra, pa tʋʋm lagm n ta bila, lagm n ta la ninga solga, pa tʋʋm ye. Lislaambã sãn wʋm tɩ sãn bas yã wã bal n pa tʋme, paamda yel-sʋga Wẽnnaam ning alkiyom daare, bãng tɩ b na n teega yel-kãng yaa n bas Wẽnnaam tũudum. Nabiyaam gɩdga Moaad yaa t'a Moaad ra taas lislaamba ye. La yaa wãn to-to mosã tɩ tõnd wa paam hadis kãnga? Yaa wãn to-to tɩ na lislaambã wʋm hadis kãngã mosã? N na mikame tɩ hadis la ninga n wata, n na n bãnga sabab la ninga n kɩt tɩ hadis kãngã ta tõnd na lislaamba. Naam, donc d sã na ges hadis kãngã pʋgã, yaa hadisã le waame yaa n maan wãna n sag tõnd na lislaamba ne yɛla yiibu. Bala yɛl bãmba b yiibã pʋgẽ la tõnd na lislaambã tõe n paam tɩlgre. Yɛl bãmba b yiibã pʋgẽ la tõnd na lislaamba tõe n paam Wẽnnaam yolsga. Yaa fo wa na n yem Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam ra wala maan lagm n tar ne Wẽnnaam. Yɛla yiibã la yaa yɛla yi kõn sɩ tɩ Wẽnnaam yaa ye lagm n tar ka be ne Wẽnnaam ye. La f yas ne pʋʋsga, la f kõn zaka tɩ sãn tar tõogo, la f le Ramadaanã kiigo, la f tog n kaa Wẽnnaam dog tɩ sãn tar tõogo. Yõ la fo yemma Wẽnnaam, la yõ la fo yemma Wẽnnaam, la f tũ Wẽnnaam, la fo zoe n zãag lagm n taara. Ra kʋ noaaga n kõ bũmb ye, ra kʋ pesgo n kõ bũmb ye, ra tũud Wẽnnaam dat nebã yẽnd ye, ra tũud Wẽnnaam dat nebã pẽg foo ye, ra yet tɩ sãn pa Wẽnd la fo yĩnga yel-kãng ra pa yɩ tɩ ra yel koɛ-kãngẽ. Yɛl bãmba fãa kep yaa lagm n taar yɛla n sõm ne lislaamã t'a zoe n zãage. Sãn zoe n zãage, a yita sababu t'a sab paam Wẽnnaam yolsga, a yita sababu tɩ Wẽnnaam da sɩbga sabe. Naam, hadis n pʋgd mosã n paasd 70 ket yaa sahaabga la ninga n boond tɩ bõe Anase yaa Malik biiga. D mim tɩ n da looge d da kõ vẽenem bilfu n kẽ ne wala sahab kãngã bõe histoire sahabga kibare. D mikame t'a Anas mosã yaa Malik biiga yɩ nabiyaam sõgna, a sõgna nabiyaamã n na yɩ yõsg yʋʋm piiga. Bala sahabga menga wa n zems yʋʋm piiga, amma wa talla lame wa nabiyaam ning alayhi salatu wasalam wa kos nabiyaamã tɩ ratame nabiyaam sak n deega Anase t'a Anas sõgn nabiyaamã, nabiyaam sẽn na n sak n deega Anase. Donc Anas wa nabiyaam zak wã t'a paoodame tɩ nabiyaam buba t'a sõgn nabiyaamã. La Anas n na n pẽg nabiyaam zog-sõnga yeelame tɩ baa raara yembre nabiyaam pa tãas yẽnda ye, baa raara yembre nabiyaam pa sabs yẽnda ye, baa raara yembre nabiyaam pa yeel yẽ yaa be tɩ fo rɩk yã wa n degl ka fo sãn da base ka sõmblem yɩɩda, nabiyaam pa yeel yẽ kɔa n na n pẽg nabiyaam zog-sõng yĩnga. Donc yaa sahab kãngã n boond tɩ Anasa mosã, Wẽnnaam yaa d be yĩnga, a yeelame yaa tɩ anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam tɩ nabiyaamã wa Muad n paasa Muad radifuhu ala rahal tɩ raara yembr mosã la Muad zo nabiyaam poorẽ wã, raara yembre la Muad zo nabiyaam poorẽ wã. Nabiyaam yeel yaa Muad, yaa fo Muad yaa Jabal biiga. T'a Muad yeel yaa labbayka ya Rasulallahi wa sa'adaik, yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma m saka f boolga m kotame tɩ f sõngma. Nabiyaam yeel yaa Muad, nabiyaam le boola yiim saba yaa fo Muad, t'a Muad na le sak nabiyaam boolga salata nora tã la nabiyaam n boola wã. Nabiyaam yeela Muad mosã yaa ma min ahadin, a ned ka be ãdem-biisã sʋka lislaam ka be yashhadu an la ilaha illa Allah n na n tabla sũur ne hakɩɩka soab n na tũ tɩ d ka rɩlla Wẽnnaam wa anna Muhammadan rasulullah la kõsɩ t'a Muhammad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sidqan min qalbihi t'a n yeela yaa sɩda n yɛɛ sũurẽ wã, pa noor bal la n yeele, a yeela ne noor yaa sɩda la a tʋʋmã meng sɩdgdame t'a kõosɩ tɩ Wẽnnaam yaa ye lagm tar ka be ne Wẽnnaam la a kõosɩ t'a Muhammad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma. Ne nabiyaam ne ning n wa yeela koɛ-kãnga sidqan min qalbihi tɩ gomda yaa sɩda n yɛɛ soaba sũuri illa harramahu llahu ala nnar, rellame tɩ Wẽnnaam na maaname tɩ bugmã yaa haram nin-kãng soab zugu. Lislaam la ninga n wa yeela koɛ-kãnga tɩ mikame tɩ fo yel koɛɛga, mikame tɩ koɛɛga sɩd yaa koɛɛg n malg n yi fo sũurẽ wã, rellame tɩ Wẽnnaam maaname tɩ bugmã yaa haram. Bugmã fo nin-kãng soab pa kẽed bugmã alkiyom daar kɔa, bugmã a pa yõog nin-kãng soab gõng alkiyom daare. Ned sã na n ges koɛɛga n na mikame tɩ koɛɛga a yaa koɛɛg n yaa nana. Lislaam fãa tõnd fãa zika wã d sãn sok nin-ka fãa na yeelame tɩ yẽ kõosɩda tɩ Wẽnnaam yaa ye, kõosɩd t'a Muhammad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, la pa gomda bal wɛ. Yalla tõnd tʋʋma yaa a sɩdgda koɛ-kãng bɩ? Tõnd na lislaambã kẽer tʋʋmd yaa a pa sɩdgd koɛ-kãng wɛ. Bala na mikame tɩ bũmb sãn paam neda, rẽ la yẽ leb vɩlaasẽ wã t'a gese tɩ yel-kãng n paam mam pa zaalem ye. Tɩ yaka maam yi wa a gesa maam, a gesga modɛlle Wẽnda wa maana bũmbo tɩ fo na leb vɩlaasẽ wã. Wʋsg fo yiime n lake yetɩ maam lak woto, m sõm n lebg n kẽeme. Wʋsg fo yiime tɩ nin-feoog n sɛg fo, tɩ fo tɩ gesgã pʋgẽ sãn yi tɩ yaa nin-feoog n deng n sɛg fo, tɩ mam zũn ne wã pa malge, fo lebg n kẽebo. Yẽ wã fãa gil kɛpɩ wilgdame fo kõos ne Wẽnnaam be, pa wilg fo kõos ne Wẽnnaam wɛ. Donc sɩd kũun ne Wẽnnaamã yaa fo loes sũurã tɩ Wẽnnaam yaa ye lagm n tar ka be ne Wẽnnaam ye, la fo loes sũurẽ wã tɩ yaa Wẽnnaam n kõt laafɩ, Wẽnnaam n kõt bãaga, Wẽnnaam n kõt arzɛka, Wẽnnaam wat ne talemdo. Bũmba fãa yita Wẽnnaam nengẽ, yaa sõma wo yita Wẽnnaam nengẽ, yaa toog wo yita Wẽnnaam nengẽ. Yaa fo loes sũurã woto la fo le kõsɩda t'a Mohamad yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, yaa Wẽnnaam yem-sõngo, tɩ nabiyaam sãn sagl fo bũmbu bʋs tʋme, nabiyaam sãn gɩdg fo tɩ b bas bũmbu bʋ zoe zãage, wakat kãnga goam kãngã sɩd yaa sɩda n yi fo sũurẽ wã. La nabiyaam yeel mosã alayhi salatu wasalam, lislaam la ninga n wa n yɛɛ tɩ alhaala ya woto, t'a tʋʋma ya woto, a bãng tɩ bugum ya haram nin-kãng saba alkiyom daal Wẽnnaam ka kẽes nin-kãng sab bugumã kɔa. Nabiyaam yeela a Moad woto wa yaa la Moad yeela: "Ya Rasulallah, yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋmã, afala ukhbiru bihi nnas? Yalla n pãa dɩ koɛ-kãnga n taas nebã, n pãa dɩ koɛ-kãngã n taas nebã, fa yastabshiru, bõe tɩ b sũur paam yɩ noogo n taas nebã yaa ned la ninga n kõ ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah, tɩ sɩd kũunã sɩd yaa n yɛɛ sũurẽ wã, a pãa n kẽ bugmã yem kõn taas nebã." Nabiyaam yeel yaa: "Idan yattakilu." Fo sãn taasb yaa mosã yẽ b na n basa tʋʋm yaa la b tee gom-kãnga. Fo sãn taas lislaamba, b basda tʋʋm fasɩ la b tee gom-kãnga. Ne wã neb kẽer alhaal tõnd zamaana wɛ yĩna yetame yaa tɩ y sɩd kũunã yaa tɩ ya sũuri tɩ m kõose ne la ilaha illallah, n kẽnd n pa pʋʋsde ye. M kõose ne la ilaha illallah, m sãn gom ne a zak goama t'a yet tɩ yãmb kengda dĩinã. M kõose ne la ilaha illallah, tɩ sã yeta n yãg ne sẽn rɩkre t'a yet tɩ kengda dĩinã. M kõose ne la ilaha illallah, a pa rat n loe e sẽn yã wã sab yaa a tõe n kɩt tɩ bugmã yɩ harama zug alkiyom daare, pa tõe wɛ. Rɩllame tɩ fo tɩ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ne fo zɩlemda la fo tʋʋma a sɩdgd fo n yel bũmb la ninga wã. La nabiyaam yeela Moade la tɩ fo sãn dɩk koɛ-kãngã n taas lislaamba, ad bʋsg fãa b na n tẽega gomda wɛ, la b zĩnd n pa maan wãna, b zĩnd n pa le tũ Wẽnnaam be, bala pa n fasem gomda maan wɛ. La a Moad yel mosã yaa la a yel mosã wa akhbara biha Moad inda mautihi ta'assuman. A Moad wa na maan kaalmã yaa a Moad taasa tõnd mosã, bala nabiyaam gɩdga a Moad tara taas lislaamba ye la maana wãn tɩ tõnd paam hadisa. A Moaz wa na maan kaalmã, a taasa lislaamã bõe yĩnga? Ta'assuman, n da yɩl n da paam zũnuobe, n da paam zũnuba tɩ yeelame tɩ bõe, lislaam sãn ki ne bãngre n pa taas nebã, Wẽnnaam sokda lame. Yãmb pa ne yẽ yĩng la a Moaz n taasa, a gãda gomda, nabiyaam me tara taasa, a gãda gomda n tog n tãage yẽ na wa n gõe kũum bãag zugu, a wa n bãng vẽelg fasɩ tɩ yẽ na maana kaalmã la a yel n na rɩk bãngrã n taas lislaambã la a maan kaalem. Yẽ yɩ sabab mosã tɩ hadis bãmba ta tõnda lislaamba. Yẽ so tɩ yãmb na mikame nabiyaam yeela hadis pʋgẽ alayhi salatu wasalam: "Man katama ilman." Lislaam la ninga wa n solga bãngre, fo solga bãngre ya dĩin bãngre n mongo lislaam taasa tɩ pa paam dĩinã bãngre, amma fo solga bãngre ya dũni bãngre, bãngr la ninga lislaambã tõe n dɩke tɩ yɩ sabab malg b dũni alhaale tɩ paam pãng n tũ Wẽnnaam tɩ fo sol bãn-kãnga. Nabiyaam tɩ alkiyom daare ad Wẽnnaam na ninga la salebre ya bugum salebre alkiyom daare. Donc pa sõm ne lislaamã t'a solg bãngr kɔa, fo n tar bãngr la ninga fãa gil kɛpɩ sõma fo rɩk n pʋɩ tɩ tao lislaam taasa ya sol la ninga fãa gil kɛpɩ mosã la Wẽnnaam maan segl sõngã tɩ soaya waoogame miisã wã pʋgẽ tɩ yẽ taasa bãngre, karem-dotã pʋsẽ tɩ yẽ taasa bãngre, yãmb zĩime n sõs la yũudl tɩ f tõe n dɩka bãngrã n taas nebã fãa gil kɛpɩ tɩ yã wã yel sõmd n tat fo ale ya bũmb yɩt sabab yaa tɩ Wẽnnaam pa sok alkiyom daar kɔa. Yẽ sota Moad n wa n gõe kũumã gãag zugã mosã, a rɩka hadisa mosã n na taas nebã ta'assuman, na yɩl n gõe menga n yɩ zũnub alkiyom daare. Yãmb pa ne, donc d sã na ges hadis kãngã yaa d na mikame tɩ hadisa ket n sɩdgdã n bala tawhida wɛɛngẽ, bala na mikame tɩ baab la ninga rag noor la ninga tõnd n be wa b booname tɩ kitabul iman, yaa gafo n gom liimoong goama, yaa rag noore n gom liimoong goama. Tõnd ket n be rag no-kãng goama pʋgẽ tɩ sõm ne lislaamã tɩ yɩl fo tũudmã fãa paam reegre, yaa tɩ la fo loɛɛgã meng reg n malge, yaa tɩ la fo liimoongã me malge. Fo liimoongã sãn malge tʋʋm la ninga fo na n dɩk n dogl liimoongã zug na mikame tɩ paama reegre, la liimoongã sãn sãame fo wa n tʋm tʋʋm la ninga fãa gɛpɛ, yaa pa paam reegr Wẽnnaam neng kɔa. Tɩ d kot Wẽnnaam segl sõngo, la d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malg loɛɛgã n kõdo, la Wẽnnaam malg liimoongã n kõdo. Donc n pɔgd mosã yaa hadith n tõkd 11 gaf kãngã pʋgẽ mosã. Yaa sahab la ninga n boond t'a Abu Huraira, a yũu saamba, Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga. Sahab kãng me kibal la n da kõ wã, sahabgã meng yʋʋre yaa Abdurahman, yaa sokr biiga, Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga. D sã na ges sahabsã sʋka, sahab kãng n dee hadisi, nabiyaam hadisi, t'a waoogrmã tog n yɩɩd sahabsã fãa gil kɛpɩ. Bõe yĩnga, a ra yɩɩme n tũud nabiyaam wakat fãa gil kɛpɩ. Zemam nabiyaam bee mak tẽ laagã pʋga, Abu Huraira zĩig nabiyaamã. Nabiyaam kĩnga Madina, Abu Huraira bee ne nabiyaamã. Yẽ kɩta hadisã reegr yɩl sahabsã fãa gil kɛpɩ. Abu Huraira me sã wʋm hadise, a rɩkda hadisã n tʋme, la a rɩk hadisã maan wãna n taas alislam taasa. Yẽ so tɩ yãmb sã n wʋm hadis fãa, yãmb na wʋmame tɩ yaa Abu Huraira n deege. Bala yɩɩm tɩ alhaala yaa woto. Abu Huraira yeela mosã yaa tɩ yẽ reega hadisa yɩ nabiyaam nengẽ, alayhi salatu wasalam. Nabiyaam yeel yaa al imanu, nabiyaam tɩ bãng tɩ limoongo sɩd kũuni bid'un wa sittuna shu'ba, sɩd kũud woto limoongã a tara kõbg 60 la a zaka. Sɩd kũuni limoongã a tara kõbg 60 la a zaka. Ra tɩ limoongã woto a yaa gom yɛnga la n bɩ tẽngrã tʋʋm kãngã yaa limong tʋʋmde, tʋʋm kãngã yaa limong tʋʋmde, a tara kõbg 60 la wãna, 60 la a zaka. La 60 la a zaka mosã, bid'a mosã arabĩn pʋgã sã yetɩ bid'un yaa zaka, la bid'a mosã yaa n sɩng ne tãabo na tʋg n tãag wai la b boond tɩ bid'e. Ra tɩ wilgame nabiyaam yel zĩ-kãngã mosã, nabiyaam yeelame tɩ limoongã yaa 63, ãmma 64, ãmma nu, ãmma yoobe, ãmma yopoe, ãmma ni, ãmma wai. Donc 60 la a zaka a bee tãaba ne wɛ wa sʋka. Woto la nabiyaam togs yã, alayhi salatu wasalam. Tɩ sõm ne lislaamã tɩ fo sã yetɩ kõosẽ ne Wẽnnaam, fo tara limoongo bɩ fo modg tɩ limoongã kõbg 60 la a zaka fãa gika pɛ, bɩ fo me tara limoong kõbg la ninga n tʋmd n kɔa la fo ra yɩ neda tɩ fo n data yaa faril dãmbã bale. Lislaam n be wɛ tɩ bãmb n dat n tʋma yaa faril dãmba, tɩ bog la waajiba tɩ ba tɩ yaa pʋʋsga wakat nu tɩ yẽ na n basa, yẽ na n pʋʋsda wakat nu bala pa tɩ t'a maan naafɩl ye, tɩ yãkd zaka bala. Sã yãk zaka tɩ sɛ, fo pa tõe t'a maan sãre, pa tõe t'a sõng miskiina, pa tõe t'a sõng talg ye. Nina me sãn loe farila no-loeer n sɛ bala, fo pa tõe t'a loe naafɩl no-loeere. Yãmb pa ne la yaool n sõma ne lislaamba tɩ baa sũnna no-loeere, baa naafɩla no-loeere, baa sũnna tʋʋma, baa naafɩla tʋʋma, bɩ nib pãng ne kɔa. Bala alkiyom daar yaa nabiyaam togsa hadis pʋgẽ, alayhi salatu wasalam. Lislaam sã wa alkiyom daare, pipi bʋʋdb na n geel lislaamã yaa pʋʋsga. Pʋʋsgã sãn malge, tʋʋma n kella fãa malgdame, la pʋʋsgã sãn sãame, tʋʋma n kella fãa sãamdame. La sãn mikame mosã tɩ b gesa foomã lislaamã fo pʋʋsgã pʋga, tɩ mikame tɩ fo pʋʋsa n pʋʋsgã fãa yaa sõma, la wakata naase wakata tã zĩnd be mosã tɩ raan kãng raara fo pʋʋsgã pa zemse, pa pid ye. B na maana wãna? Wẽnnaam yetame tɩ b gese yalla hal lahu min nafila, yalla a tara naafɩl pʋʋsg be. Malegsã sãn ges tɩ mikame t'a ra maana naafɩla, tɩ b t'a tara naafɩl, Wẽnnaam yeel mosã yaa tɩ b yãka naafɩla yaa n lek farila yaa t'a paam n kẽ Wẽnnaam arzẽna. Tɩ sãn mik fo tara naafɩla, b dɩkra naafɩla n lek bõe farila wa tɩ fo paam yolsga. La sãn mik fo wa alkiyom daare tɩ fo ra teka ne wakat nuwã bala pa maan naafɩl, wakat kãngã pa tõe n paam Wẽnnaam yolsga ye. Zaka me yaa woto, nina tõe n yãka zaka t'a zaka kũun pa zemse. Fo tõe n yãka arzɛka tɩ yaa 5 million, tɩ yã wã la zaka yaa sõma, la yaa ãndame la fo n kõ wã, yaa talg la fo n kõ wã bɩ yaa miskin la fo n kõ wã bɩ yaa ned la ninga n sõm n kõ la fo n kõ wã bɩ fo rɩk n kõ yaar woto. Bala sãn kõ yaare, zaka pa pid wɛ. La sãn ta alkiyomda tɩ zaka yãkra pa pid, yaa wãn to-to la fo na n paam tɩlgra. B sagd na tɩ b gesa sab naafɩla yalla ra maana sãr bɩ. Sãn da maanda sãre tɩ sãra yaa sãr n deegde, b rɩkra sãra yaa n lek zaka yaa t'a paam Wẽnnaam rʋsga. Donc yaa woto. Donc sõma ne lislaamba tɩ b lib pãng ne naafɩl dãmbã me maanego yaa naafɩl la ninga fãa gika pɛ t'a sõngda yɛm alkiyom daare. Donc nabiyaam togsa zĩ-kãngã mosã, alayhi salatu wasalam, tɩ sɩd kũunã a tara kõbg 60 la a zaka. La nabiyaam tɩ walhaya'u, la yãn-zoɛɛg yaa shu'batun min al-iman, a yaa kõbga limong pʋgẽ. Yãmb sã yẽ lislaamã t'a zoe tɩ yãnde a pa tõe n zẽka koɛɛgã n gombe, a sã na gom fãa a gũusdame, a sã na kẽnd fãa a lamsdame, tɩ yaa yãn-zoɛɛg sɩf n bɩ a pʋgẽ. Bãng tɩ limong tagmase wilg yãmb t'a saba yaa limong saba, pa ra tɩ wilg t'a sab yɛɛsda yãmb wɛ, pa ra tɩ wilg t'a sab pa mi tʋʋm yooke. Ãdem-biig fãa gep a tara nen-sõngo, a tara nen-yooko. Ãdem-biig fãa gep a mi tʋʋm sõngo, a mi tʋʋm yooko. La a sã wa bas sõma wã, a sã wa bas yooka n tʋm sõma wã, wilg yãmb tɩ limong tagma sẽn bɩ a sũurẽ wã. Donc ned la ninga me n tar yãn-zoɛɛg sɩfa tɩ yãmb sãn gesa. A pa tõe n dɩk gom zãma soke, a sã na n dɩk fãa, a koɛɛgã rigdame, a sã na kẽnd fãa yaa alhaale, sã na pʋʋs fãa a pa tõe n gom, yaa yãmb zoɛɛg n bɩ a sũurẽ wã, zemam tɩ yaa rao la woto, zemam tɩ yaa pag la woto, bãng tɩ lii mong tagsmã sẽn bɩ a zug kɔa. Yãmb pa ne? Donc nabiyaam yetɩ والحياء, bãng tɩ yãmb zoɛɛga شعبة من الإيمان, yaa lii mong kõbgo. Tɩ sõm tɩ lislaam fãa kɛ yẽ me modg n maan wãna, yẽ me modg n wõra menga, tɩ yẽ me tar wakate n zoe tɩ yãnd kɔa. Bala yãmb paa yẽ neda tɩ b sãbsa tɩ yã wã tɩ bas yã wã a pa tar yõore, yaa yãmb zoɛta, yãmb zoe wʋma yã wã b sãbsa ned t'a zoeta yãnde. Ayo, pa sãbsda wɛ, wakat pʋg la b sãbs neda, b sã wa na n sãbs neda yaa zagla a nina kʋɩɩmdɛ, nina kʋɩɩm ya bõe, yaa pa zoeta yãnd wɛ. Donc yãn zoɛɛga pa kẽed zĩiga rellame tɩ ya zĩ-sõngo. Donc yãn zoɛɛga me a yaa liim n kõbgo tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokr fãa geb yãn zoɛɛga. Nina basa tʋʋm yooka, pa Wẽnnaam la a zoetdɛ, nina basa tʋʋm yooka, pa zũnuubã la a pa nedɛ, yaa nebã yĩnga a zoeta yãnde. M sãn tʋm yã wã tɩ nebã yẽndmã, m yʋʋn na sãame t'a pa tʋʋm, a pa kɩɩsd Wẽnnaame la yaa bõe la n talla t'a basa tʋʋm yooka, yaa yãn zoɛɛga wɛ. Donc yãn zoɛɛg pa kẽed zĩiga rellame tɩ zĩ-sõng kɔa. Donc yãn zoɛɛga a yaa liimong kõbgo tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokr fãa gɩga pa yãn zoɛɛga. Donc hadis n pʋgd mosã yaa 14 zĩigẽ mosã, yaa sahab la ninga n boond t'a Abdullah ya Omar biiga. Sahab kãnga yẽ dee hadisa Abdullah yɩ sahabga, a saambã me yaa Omara, b fãa kep yɩ sahabse. Yẽ so tɩ bãngdbã kõ vẽenem tɩ d sã na n ges sahabsã sʋka neb n gãnd nabiyaam sũnna, tɩ gãdbã yaa gãdb n sɩd ta, gãdbã yaa gãdb n sɩd pidi, tɩ b sã na n klasa premier, deuxième, troisième, quatrième, ne mikame tɩ Abdullah bn Omar a wata premier. La sahabsã fãa kella yaa b gãda nabiyaam sũnna wɛ. La neb sãn taa biib ba tɩ b rat n klas premier, deuxième, yaa ned n wat premier wã wɛ. Donc Abdullah bn Omar yẽ wata premier sã nabiyaam sũnna gãdb zĩigẽ, alayhi salatu wasalam. Donc sahab kãngã yeel mosã yaa tɩ ad Wẽnnaam tẽn tʋʋma, Wẽnnaam pʋʋsga tɩ be nabiyaam yĩnga, مر على رجل من الأنصار, nabiyaam pɩʋʋga raoã yembr nengẽ, tɩ raoã mosã a yi Ansor rãmbẽ wã, raoã a yi Ansor dãmb wã. Ansor dãmb ya bõe? Ansor ya sõngdba ra tũ Mandin dãmba boonda bãmb tɩ Ansor dãmba, la Mak rãmba boonda bãmb tɩ Muhajirun. Bala nabiyaam doga Mak wɛ, n zĩnd Mak wɛ, n sɩnga a da'wa wã Mak wɛ. La mikame tɩ Mak rãmbã mosã b riga nabiyaamã ne a zãma wã, tɩ Wẽnnaam sagl nabiyaam mosã tɩ b maan higira, tɩ b yik mosã n voyage n yi Maka na kẽng Madina. La ban ta Madina, yaa Madin dãmb n dee nabiyaam ne a sahabsã yaa n sõngba. Yẽ so tɩ pʋd Madin dãmb yaa tɩ Ansor, tɩ sõngdba. Donc Madin dãmbã, nabiyaam ne a sahabsã wa be wa kɩf n dãmbã n digba, yaa kẽer n zoe n bas pagb wɛ, kẽer n zoe n bas b zagse la bas b arzɛk fãa gil kɛpɛ b wa Madin tɩ n laaga pʋgã. Yaa neb n zĩnd Madin dãmb wã yaa n maan wãna n dɩk b zagse n kõ bõe, n kõ nabiyaam ne a sahabsã. Neb n zĩnd Madin dãmb wã n dɩk pʋto yetɩ pʋ-kãngã fãa kɛpɛ yaa fo n so. Neb n zĩnd Madin dãmb wã n kõ pagb furi n kõ Mak rãmbã tɩ b loe. La b sã na n kõ pagb furi me pa pʋ-kẽemã la b yãkd dɛ, pagba sãn taa naas wɛ, b n nongba rãmba tãab n saba ne naas n saba wɛ, bãmb la b yãkd n kõ Mak rãmbã tɩ b loe fu ye. Woto la Ansor dãmbã maan yã. Yẽ so tɩ Wẽnnaam n na n pẽgb Alqurãnã pʋga, Wẽnnaam pẽgame yetɩ والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Wẽnnaam pẽgame n yetɩ neb la ninsã limong n tʋg n ta, la ninsã tũudm n tʋg n tã, yaa reng taoor dãmba, n yaa Muhajirin dãmba yib Maka n na wa Madina, le paas Ansor dãmba, yaa Madin dãmba. Wẽnnaam pẽgb la Alqurãnã pʋga. Donc n na mika mosã tɩ nabiyaam n na n pɩ rao la ninga wã, rao-kãnga a yi Ansor buudẽ wã kɔa, a yi Madin dãmbẽ wã, tɩ nabiyaam mik rao-kãng t'a maanna wãna وهو يعظ أخاه في الحياء. Nabiyaam mikame tɩ Ansor neda yaa a ra yɩ n sagenda a mabiiga yãnd zoɛɛ pʋga. A yeta a mabiiga yaa ba tɩ daar fãa fo zoe tɩ yãnde bas yãn zoɛɛga. D mosã zamaana yaa ned sãn zoe yãnd wɛ, a paam paama noor dɩɩbe. A mikame t'a sagenda saba t'a bas yãn zoɛɛga, tɩ yãn zoɛɛga wʋsg wʋsga, yãn zoɛɛga wʋsg wʋsga a pa sõma ye. Fo me yaa n booya la daar fãa fo yaa n kãnd nus n yasẽ, b yeel fo bũmb la ninga fãa n ge, b yeel fo bũmb la ning ge, fo me yaa n modg yetɩ ayo wɛ, n sagenda woto t'a bas yãn zoɛɛga. Donc nabiyaam pɩʋʋgame tɩ neda a sagenda mabi-taaga woto. Nabiyaam yɛla lame tɩ bõe, alayhi salatu wasalam? Nabiyaam yeel yaa دعه, basa, basa ne a yãn zoɛɛga, bas t'a ket n zoe tɩ yãnd bala, فإن الحياء, bãng tɩ yãn zoɛɛga من الإيمان, a be liimong pʋga. Woto nabiyaam sagl yã. Yãmb pa ne? Yãn zoɛɛga a be liimong pʋga. Donc pa sõm ne tõnd a lislaamba tɩ tõnd wa yẽ lislaam la ninga t'a zoe tɩ yãnde. A zoeta yãnde n pa tõe n zẽk a zugu n ges ned ning tõe n ges ned ye n kaoose. A zoeta yãnde n pa tõe n kɩɩs Wẽnnaame tɩ fo wa sagenda t'a bas yãn-zoɛɛga t'a sãn pa t'a nina sãn kõ la a yella malge pa sõm ne lislaam tɩ wa maan woto ye. Bala yãn-zoɛɛga a yaa kõbga yembre yɩ liimã n kõba pʋgẽ wa nabiyaam n togsa, alayhi salatu wasalam. Naam, hadis n pʋgd mosã yaa 13. Yaa sahab la ninga n boon tɩ Imran yaa Husain biiga. Sahab n zĩnd tɩ boon t'a Imrane yaa Husain biiga, Wẽnnaam yaa d bɩ yĩnga. Sahab kãngã yeelame mosã yaa tɩ ad Wẽnnaam nabiyaamã, alayhi salatu wasalam, nabiyaam yeelame: alhaya'u. Nabiyaam tɩ bãng tɩ yãn-zoɛɛga, yãn-zoɛɛg la ninga fãa gil kɛpẽ. Ned n wa n zoe tɩ yãnd n be zĩna ninga fãa gil kɛpẽ. Nabiyaam tɩ bãng tɩ yãn-zoɛɛg la ya'ti illa bi khair, yãn-zoɛɛg pa wat ne bũmbu rɩla yel-sõng. Bala yãmb pa tõe n yãn-zoɛɛga n wa ne fitna ye, yãmb pa tõe n yãn-zoɛɛga n wa ne musib ye. Yãmb sã ne bũmb wat ne musiba, ne nin n koe. Bala yã wã soaba tɩ mam pa zoe tɩ yẽll wɛ yẽ nina koeeme tɩ m na yik n togs b la sɩda nin-kãng soab n tõe n wa ne fitna la ãmba ne la ninga n zoe t'a yãnd wɛ. Yãn-zoɛɛ pa tõe n wa ne bũmbu rɩla yel-sõng. Bala yel-sõng la tõe n wa ne zamaanã pʋgẽ. Yel-sõng, yãn-zoɛɛga wata ne yel-sõngo zãma ne taab sʋka, yãn-zoɛɛga wata ne yel-sõngo misr pʋga, yãn-zoɛɛga wata ne yel-sõngo koosem zĩisi. Yãn-zoɛɛg n kɩ zĩna ninga fãa kɛpa pa kẽede rẽnd t'a yel-sõng la a tall n kẽebo. Donc woto la tõnd nabiyaamã togs yã, alayhi salatu wasalam, tɩ sõm ne tõnda lislaamba tɩ d yɩ neba n na yɩ yãn-zoɛtba, yɩ ned n na yɩ yãn-zoɛtba la d sagl d zaka rãmba tɩ bãmb me yɩ yãn-zoɛtba. Bala ned sãn zoet yãnd yaa a pa tõe n tãs ned ye, a pa tõe n paoog ned n yɩɩda ye. Bala zoeta yãnde baa sãn mikame tɩ yẽ tara bʋʋm, baa sãn mikame tɩ ned n yɩɩd yẽ wã a wẽnga yẽnda, baa sãn mikame ned n yɩɩd yẽ wã a maan n yeel yooko, a pa n sak n togsa soaba tɩ maam tar bʋʋme yãn-zoɛɛg yĩng kɔa. Wala dĩinã n sagle tɩ bibilfu a sõm waoog kasma tɩ kasem maan wãna yols bibilfu. Donc ned sãn zoet yãnde wakat fãa gil kɛpɩ a gũusda a meng ne yɛl bãmba tɩ kell n kot Wẽnnaam bala tɩ wẽna maan d fãa kɛpɩ tɩ rɩ neba n na zoet yãna. Naam, hadis n pʋgre yaa sahab la ninga n boota Abdullahi yaa Amr biiga, Wẽnnaam yaa d bɩ yĩnga. Sahab kãngã yeelame mosã yaa anna rajulan tɩ ra wa yembr n wa n sok nabiyaamã. Yãmb mim tɩ sahaabsã mosã b yɩ neb n yaa nid pãng rãmba, b yɩ neba tɩ beoog n vẽe fãa gɛpɛ sahab n fãa geenda a menga yibeoog n tʋg n tãa zaabra yaa bõe la maama lislaamã paam dĩinã pʋgẽ paase, bõe la mam bãng n paase lislaam fãa sõm n geenda a meng wɛ. Wa nabiyaam n togsa yaa alkayisu yam sab yaa man daana nafsa yaa le la ninga n gɛɛla menga yam sab sõm n geela meng wakat fãa fãa wa na n gãande sok f menga zũn ne wa gil yaa bõe la mam paam n pẽlg Wẽnnaam, bõe la mam maan yaa nan paam pẽlg ne Wẽnnaam, bõe la mam paam yaa n kẽ ne dĩinã bãngre sõmam tɩ lislaam geenda meng wakat fãa gɛpẽ la fo ra yɩ tɩ daar fãa fo sã na n geele alzɛka rũnnã n paama n koosa woto, rũnnã n koosa woto, woto la n paam yõode yẽ pa tar yelle la modg tɩ yella ninga fo na wa geele f mengã tao tɩ pa gũse yaa Wẽnnaam tũudum wɛɛngẽ kɔa bõe la n paam n paase wala dĩinã bãngr wɛɛngẽ sõma maana woto kɔa tɩ fo wã pa tar bũmb minim bʋra tũ Wẽnnaam ne zɩɩlem sok bãngdba tɩ wilg fo ne wa Wẽnnaam n sagl Kurãanã pʋga: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bilbayinati wa zubur. Wẽnnaam saglame wɛ neb la yĩn sã n pa tar b dĩinã minimã yaa soki mitba, soki bãngdba tɩ sãn mikame tɩ yãmb pa miime yẽ so tɩ sahab kãngã n boond t'a Abdullahi n yaa Amr biiga a soka nabiyaamã a na sok nabiyaamã la yeela nabiyaam tɩ bõe yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋma ayul islami khayr lislaangã pʋgẽ yaa tʋʋm bog n be yaa t'a a sõmblmã tog n yɩɩda lislaangã pʋga. Tõnd mi tʋʋm sõma kõbgo, tõnd mim tɩ rogem tõkr yaa sõma, sãr maalg yaa sõma, fo na n gom sõng n tees lislaam t'a yaa sõma la lislaangã pʋgã tʋʋm bog n be yaa t'a yel sõm na tog n yɩɩd sõmblem woto la Abdullahi ya Amr biiga na sok nabiyaamã la nabiyaamã na n lɛka wa nabiyaamã yeelame tɩ bõe tut'imu ta'ama ya fo na rɩlg rɩɩbo tʋʋm sõng n tʋg n yɩɩda lislaangã dĩn pʋga ya fo na n rɩlg rɩɩbo fo na maan dɩɩbo n maan wãna n dɩlg lislaamba fo mi tɩ lislaam kãngã a pa tara noor dɩɩbe tɩ fo modg n bao rɩɩb n kõ fo mi tɩ zĩig n be be tɩ yaa wala karen-biis ekolle zĩisi tɩ be beene karen-biis be beene n karem Wẽnnaam gafa duls Kurãana la b karem hadis rãmba tɩ fo me tar tõogo fo me maan rɩɩbo n tẽ kõ karen-saamba t'a reeg n kõ karen-biisã tɩ bãmba yẽ bee ka n paad ka n dulsd Kurãana la b karem dĩinã woto fo tʋma tʋʋmde n yɩɩd sõlem lislaangã dĩin pʋga woto la nabiyaam sagla Abdullahi ya Amr biiga tut'imu ta'am ya fo na leg rɩɩbo fo tõe n la fo bi-taaga t'a kẽnde a pa tara noor dɩɩbe modg n dɩlga wɛ bala talsã yaa b yaa kõbga yiibu wa Wẽnnaam n taos Kurãanã pʋga tal sẽn be be tɩ bãmb bõosdame. Tall sẽn be be bõosdame nebã tol n bãng b talemdã menga la tall sẽn be mosã kobg yiib rãmbã mosã bãmb yaa talse la pa bõosde bõe la m pa bõosda Wẽnnaam yetɩ mina ta'afufe yõk n meng yĩnga b pa tar ye la b yõka meng n pa rat n bõose la fooma ne ninga tara tõoga fo me sãn ges alhaala fo me alhaala wɛ fo me sõm n sõng talg la ninga n bõosde la b sõlg talg la ninga me yõka menga n pa bõosd kɔa yãmb pa ne ne yãmb n na maan ribdo n delgdb kɔa woto la nabiyaam sagl yã alayhi salatu wasalam la nabiyaam la yeel yaa wa taqra'u salama la y modg n maan wãna n sẽegd sallem modg n sẽegd sallem sãn no lislaam taaga ninga sallem assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh modg n sẽeg sallema yãmb sãn sẽe sallema f paamda yel-sõmde lislaangã zug me le zẽkdame zĩig fãa nebã na bãngame tɩ yaa lislaam n be kaane kɔa la lislaam sãn kẽnde tɩ sã wa na n pʋʋs taaba ya bonjour, bonsoir, salut, salut wã pʋgã yel-sõm ka be wɛ ned zĩ yel bonjour n paam yel-sõmde ned zĩ yel bonsoir n paam yel-sõmde ned zĩ yel tɩ salut n paam yel-sõmde la fo yetɩ assalamu alaikum wallahi paamda yel-sõmd n pili tɩ yã wã soaba me reege wa alaikum salam paam yel-sõmde fo ne la ninga n sɩnga salmã yaa fo paama yel-sõmda fo n yɩ sabab tɩ fo to wã paam yel-sõmda yẽ me yel-sõmdã fo paamame ne nabiyaame tɩ addallu ala alkhayri ka fa'ilihi ned n yɩ sababu n toglame bɩ taaga t'a tʋm tʋʋm-sõngo bãng tɩ ne wã fo tʋma tʋʋm-sõnga kɔa donc fo paama yel-sõmã yi wɛ fo n yeela paam yel-sõmde fo n yɩ sabab tɩ lislaam taaga yel-salmame yẽ me fo paama nin-gãng sabame yel-sõmd kɔa yãmb pa ne yẽ so tɩ nabiyaam yeele wa taqra'u salam modg n sẽeg n salma ala man arafta wa man lam ta'rif ned la ninga fo n pa mi la ned la ninga fo n mi salma yaa pa yetɩ maam mi sab bala m ningd salma fo yẽnda t'a yaa lislaama yaa fo sõma ninga la sallam kɔa fo na maana wãna yẽnd ned n bãng t'a yaa lislaama lisla tõnd zamaana woto wa yaa lislaangã tara tiiri tɩ fãa yẽ ned bala fo ne lislaangã vũuna a yĩngã pʋga wala fo sãn lislaam yaa t'a ning ka saabo n ning pugla yaa dalil wĩ t'a yaa lislaam wɛ ninga sallem baa sãn mikame t'a a pa yɩ lislaama a pa n dee la fo n ninga fo paama yel-sõmd kɔa bala kasaab ning tõnd zamaana ka wa la pugl ningri wĩnam t'a saba tɩ yaa lislaama a yiib sab yaa fo sã n lislaama t'a malga toɛɛngã n bas tɩ yaa sõma bãng tɩ yaa lislaang vũuna bala nabiyaamã sag tɩ bas toense alayhi salatu wasalam sã yẽnd woto me tɩ ninga la sallem la zẽng n pa ne yã wã yaa sɩf rãmba tɩ fo sã n lislaama baa fo pa me fo sã n lislaangã tiirã zugẽ wã bala bõ ninga sallem tɩ yel-sõm la fo paam kɔa woto la tõnd nabiyaamã sagl yã alayhi salatu wasalam donc Abdullah ya Amr biig n sok nabiyaamã tɩ lislaangã pʋgã tʋʋm bʋg n be t'a sõmblem tog n yɩɩda nabiyaam na n lɛka lɛka la yɛla yiiba modg n delg rɩɩbo bao-y miskiimã yaa lislaamba bao-y talsã yaa lislaamba bao-y dĩinã tʋʋm zĩisi neb n be be n karem Qur'aana n dʋlsd Qur'aana n tʋm dĩinã tʋʋma n rɩlg nin-bãmb rãmba fo yẽ na o yaka t'a yaa talga modg n boo mu-yolgo n tɩ kõ mu-yolg la ninga yaa 25 pa yɩ tusa yi wɛ tusa yi tɩ fo tʋʋm la ninga sõmblem n yɩɩda dĩinã pʋgã wa nabiyaam n togsa yãmb pa ne fo yẽ na w lislaama t'a n kẽnd woto wã rasmã yiibã tʋʋmã pa le lebd be modg yɩ sababu n dɩlga la rɩlga zaka rãmba tɩ sãn tar tõogo tɩ yel-sõm kẽenga a yiib sãm me nabiyaam n togse yaa yẽ modg n sẽe salmã kɔa yẽ sãn sẽegd salmã d paamda yel-sõmde n le zẽkra dĩinã bõe dĩinã yʋʋr yaa woto la nabiyaam togs yã alayhi salatu wasalam hadis n pʋgd yaa n paasd 15 saba yaa sahab la ninga n moon t'a Abu Musa Abu Musa Wẽnnaam yaa d bĩnga yeelame yaa qalu tɩ sahaabsã yeelame Abu Musa yeelame tɩ sahaabsã yeelame ya Rasulallah yaa fo Wẽnnaam tɩ tʋʋma ne wa togsa sahaabsã pa bake n sokd nabiyaamã b dĩinã yɛl kɔa bala bãmb n data yaa paam yɛl paala n bãngd na yẽl n pẽlg Wẽnnaam kɔa na yẽl n tũ n paam yel-sõmde na yẽl n tũ tɩ Wẽnnaam yaa fo b zũnub rãmba yẽ so tɩ sahaabsã beoog n vẽe fãa b sokda nabiyaam dĩinã yɛl kɔa yãmb pa ne donc sahaabsã yeelame ya Rasulallah yaa fo Wẽnnaam tɩ tʋʋma ayul islami afdal lislaangã dĩn pʋgẽ yaa tʋʋm bʋg n be yaa n tar yɩllem n tog n yɩɩda hadis ninga n looga tʋʋm bʋg n be t'a sõmblem n yɩɩda hadis kãngã tʋʋm bʋg n be t'a yɩllmã tog n yɩɩda nabiyaam lekame nabiyaam yeel yaa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi lislaangã dĩn pʋga tʋʋm n tog n tar yɩllem n tog n yɩɩda yaa lislaamba n na n tɩlg n yi ne la ninga zɩlemd wẽenga la a nug wẽenga lislaam kãng n tar yɩllem n tog n yɩɩda fo yaa lislaamã n be misr pʋga fo yaa lislaamã n be sak pʋga tɩ lislaamã fãa n kɛpẽ maan bãng n wãaka tɩ a zagla n kẽnd woto wa a nugã wẽng zĩ t'a tõnd ye a zɩlem wẽengã zĩ t'a tõnd ye ad fo yaa lislaam yaa tɩ fo lislaangã yaa n pid kɔa yãmb pa ne la sã n mikame tɩ lislaam kãnga a sã n yis gom fãa yaa gom yooko. A nugu sã na n kẽ zĩig fãa yaa sãang bala wakat kãngã fo lislaangã pa malg wa lislaam yaa sõmbame t'a sũurã yelge sõmbame t'a tʋʋmã meng yelge bala sã yetɩ al-islam yaa arabĩnd pʋgã al-istislamu lillah yaa fo na n sak n tũ Wẽnnaam kɔa sãn mikame fo sɩd sak n tũ Wẽnnaam fo na n tũu nebiyaam sagl kãnga n modg ye tɩ fo nugã sã na kẽ zĩiga bɩ y malgre lislaamã tõe n wa zemsa taaba tõnd dat n yel kãngã malgre la ne a zagla n be ka yẽ tõe n malg yella tɩ b tũ taaba n taa zagla nengẽ b tɩ tõnd dat tɩ sebrã malgre la kell signature bala tõnd sãn paam tɩ yãmb sĩyã yel kãngã na malgame fo yaa lislaam wɛ tɩ fo tõe n dɩk f nugã n sĩyã tɩ yella malge fo na maana wãna sõm n sĩyã lame yaa tɩ lislaamã yel malg wɛ la nina lislaangã n pa pida wɛ signature yɛngã n karg woto wa bala a basdame tɩ lislaamã fãa ke b yella fãa naag n sãame sẽn wa lislaam lislaang n pid la lislaangã pa pid wɛ nina me Wẽnnaam maana la segl sõng t'a yaa nin-bedre a tara ziir zamaanã pʋgã yaa lislaamã tɩ lislaamã wã yẽn taaba t'a zagla n be ka wa yẽ tɩ yẽ sabab tɩ tõnd na lislaamã yel malge a tɩ yẽ sabab tɩ d paam karem-doogo a tɩ yẽ sabab tɩ d paam miisre a tɩ yẽ sabab tɩ d paam pĩyã a tɩ yẽ sabab tɩ d paam tʋʋm teedo n na n tʋme tɩ lislaangã dĩn kẽng taoore d kẽnga ninga tɩ yẽnda t'a saba sã sɩd sak n yaaga noora n bool yetɩ a lislaamã wa woto m datame tɩ malg yell b na sɩd malg yella nina kell n gata noor tɩ yẽ pa tõe n na yel bala malg yã yella koɛ-kãngã bala a pa yet kɔa sẽn yã sab lislaang pidame la lislaangã pa tõe n pid woto wa donc ne lislaang n pidi la nabiyaam togsa alayhi salatu wasalam man salima almuslimuna ya lislaam maan tɩlge min lisanihi yɛ zɩlem na wẽnga a pa tʋʋra lislaam taasa ye a pa paoora lislaam taasa ne a noorã ye lislaam pa sõmbe n be saka pʋga n tʋʋd ma rãmbe nina zen namba beeme tɩ b basa taab yɩ mosã b sã na n bool nina yamma woto n tʋʋs sãn maan baoola tɩ yẽ me pa tar yam n na n sake b na n tʋʋs fo n ma yaa n bool fo tɩ fo sake sẽn wã zogd yaa sõma sɩda nabiyaam yeela hadis pʋgẽ yaa tɩ ãdem-biig fãa gil kɛp modge n da tʋʋsa n meng rogdi la sahabsã yeel yaa tõnd na maana wãn to-to n wa tʋʋd d meng rogdba aye yam pʋgẽ pa sak ned yaa t'a wa tʋʋ a meng rogd wɛ la nabiyaam yeel yaa fo na yɩ n tʋ ned rogd yaa t'a lebg n tʋ fo rogda wakat kãngã yaa fo mengã n bao rogda tʋʋsdo yãmb pa ne wakat kãngã yaa fo mengã n bao n na n tʋʋs rogda donc pa sõm ne lislaamã t'a wa yɩ sababu tɩ b tʋʋsa rogd kɔa yãmb pa ne wa yadihi sõmam tɩ lislaam fo modge tɩ lislaambã fãa gem maan basam yam yi fo menga bõe fo nugã wẽnga fo ra yɩ neda tɩ saka pʋga bii sã wa yãb n kẽ zakẽ wã tɩ m miim yaa zagla wẽ fo sã yɩ lalga sã wa lʋɩ miime yaa zagla n dɩka nugã n tik lalga n na n fo ned sã wa yẽ t'a noog menemame yaa zagla n zu mar wall sã wa meneme a zagla n zu yãmb pa ne fo modg tɩ fo ra yɩ lislaamã tɩ bũmb sã wa sãam zamaanã pʋga bʋ be tɩ yaa zagla n dɩka nugã maan woto ye bʋ be tɩ yaa zagla n dɩka noorã maan woto ye donc lislaam sã wa gũusa zɩlemda lislaam sã wa gũusa nugã tɩ lislaamã fãa maan basam yam ne nugã wẽnga ne zɩlemdã wẽnga nabiyaam tɩ lislaam kãngã yɩllem n tog n yɩɩda tɩ d kot Wẽnnaam segl sõngo ne zĩ-kãnga donc hadis n pʋgd mosã yaa 17 n saba hadis kãngã me kɩt n tara tõkre ne liimoongã yã mim tɩ liimoongã a tara wʋm noogo liimoongã woto a tara wʋm noogo bala lislaam n be yaa tɩ b sãn mi n tõgd portable menga qualité wã sãn tõgda a menga sũur tõe n noomame bala yẽ tõgd portable wʋm noog n kẽeda yãmb pa ne fo me sã tõod balle balla tara wakat fo sã tõode wʋm noog n kẽed fo sũurã noome pa woto rɩɩb me be fo sã rɩ rɩɩba rɩɩba tara wakate sã wa ta menga wʋm noog n kẽed fo bãng tɩ liimoongã me yaa woto lislaam liimoong sã sɩd taame bãng wakat wat n be tɩ liimoongã menga kẽesda la wʋm noogo t'a sãn tũud Wẽnnaam a sũurã noomame a sãn na n zãma n pʋʋse a sũurã noomame la sã wa pa paam zãma na naag n pʋʋs raare yãmb na mikame t'a sũurã pa noome lislaam sã la d bɩ ese n gese fo sãn paam zãma n naag n pʋʋs fajid daare ne fo pa paam zãma na naag n pʋʋs fajid daare fo zũnne wã pa tõe n yɛɛ yembre tɩ sãn mikame liimoongã sɩd be fo sũurẽ wã kɔa fo sãn naag zãma wã n pʋʋse n yiki fo na mikame fo zũnne wã fo yĩngã menga faaga fo yĩngã menga faasame kɔa la fo sãn pa naag zãma wã n pʋʋse a seitan menga n fʋʋsga tɩ kẽ fooma fo yĩngã zɩsame bala wa hadith nan pʋs nabiyam tog wa alayhi salatu wasalam tɩ b sã wa nek lislaam t'a pʋʋs yaa a seitan tara fil yaa n loeed ãdem-biisã a loeta fo loe sẽn taa tãabo tɩ b sã wa nek fo tɩ fo yiki a seitan fʋʋsdame tɩ fo wẽlg goabg la rɩtɩ tɩ zĩigã maa tɩ noom sõma yaa seitan n fʋʋsde la fo sãn yiki n karem daoog n pẽg Wẽnnaam alhamdulillahi alladi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur a seitan filla ye wa tõsgdame tɩ fo yik n yõ koom filla ye wa tõsgdame fo yik n maandra kari filla ye wa tõsgdame tɩ fo paam pãng mosã tɩ tɩ tũ Wẽnnaam yãmb pa ne sɩda. Donc sẽn ma ne lislaamã t'a bãnge tɩ liimã wẽ tar wʋm noogo tɩ lislaam me geela mengã ges yalla mam tũud Wẽnnaamã la maam yembd Wẽnnaamã mam zoe wʋma liimongã wʋm noobe fãa na pa wʋme bõn pãng n paase tɩ liimong tara wʋm noogo yẽ so tɩ hadis ning tõnd na n karema yaa hadis n wilgdi tɩ liimong woto menga tara wʋm noogo. Naam, yaa sahab la ninga n boon t'a Anase yaa Malik biiga Wẽnnaam yad bee yĩnga a yeelame tɩ annabiyaamã alayhi salatu wasalam nabiyaam yeelame yaa thalathun nabiyaam yeelame tɩ yɛla tãab n be be yɛla tã n be liimongã pʋga yɛla tã n be lislaangã pʋga man kunna fiihi lislaam la ninga n wa n bɩ pʋgẽ lislaam la ninga n wa n paama yɛla tãabã yembr n tʋme wajada halawat al-iman asab na paama liimongã wʋm noogo woto la nabiyaam tʋg yã alayhi salatu wasalam yɛla tã n be tɩ lislaamã fo sãn paama yembre amma fo paama yiibu amma fo paama tãabã fãa gepẽ fo na n paama liimongã wʋm noogo la nabiyaam yeel mosã yaa a pipi yel yaa an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma yel nin-kãng sab n na n yɩ t'a alhaal mosã yaa tɩ Wẽnnaam nonglmã Wẽnnaam la a nabiyaam la yẽ nong yã n yɩɩd bũmba fãa gil kɛpẽ lislaam sã zĩ tɩ yaa Wẽnnaam la nabiyaam la nong yã n yɩɩda a rogdbã yiiba Wẽnnaam la nabiyaam la nong yã n yɩɩda meng fur paga Wẽnnaam la nabiyaam la nong n yɩɩda koamba nin-kãng sã paama liimong noom la wakat bʋg la lislaam na n bãng tɩ yẽ nonga Wẽnnaam ne nabiyaam n yɩɩd bũmba fãa gil kɛpẽ yaa ne noor la gom la pa ne noor wa yaa tʋʋma yãmb pa ne fo rogdbã yi sã yetɩ n maan woto tɩ yaa wẽn-kɩɩsa wẽn-kɩɩsgo tɩ fo mik tɩ Wẽnnaam gɩdga fo ra tʋm kãnga ye wakat kãngã la n na n bãng yaa Wẽnnaam la fo nong n yɩɩd bɩ yaa fo rogda la fo na nong n yɩɩda fo sãn n tũ fo rogda n dat bũmb ninga yaa wẽn-kɩɩsa wakat kãnga ba fo wã yetɩ f nonga Wẽnnaam n yɩɩda yaa fo rogda la fo nong n yɩɩda fo limongã pa pid kɔa bala nabiyaam yeelame la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq pa sõm ne lislaamã t'a wa tog n tũ bũ-naanega Wẽnnaam kɩɩsg pʋgẽ kɔa fo wa tog n tũ bũ-naanega wẽn-kɩɩsg pʋgã nabiyaam gɩdga yel-kãng kɔa pa sõm ye yãmb pa ne sɩda donc nonglmã me yaa nonglmã pa goam ye nonglem yaa tũudum nonga Wẽnde nonga nabiyaamã yaa fo tũ tɩ zems nabiyaamã n sagla yẽ la fo nong nabiyaamã yẽ so tɩ Wẽnnaam yel Qur'aanã pʋga qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yaa fo Muhammad yel lislaamba sãn mikame tɩ yãmb nonga Wẽnnaam yaa fattabi'uni bɩ tũ maama nabiyaamã goamã saam wɛ nonga Wẽnnaam yaa pa goam ye yaa tʋʋma sãn mikame fo nonga Wẽnnaam la nabiyaamã n yɩɩd bũ-naansã fãa gil kɛpɩ bʋ tũ bũmb la ninga Wẽnnaam n data nabiyaam n data ad fo alhaala sãn yɩ woto bãng tɩ fo paamda bõe halawatul iman fo paamda liimongã wʋm noogo yãmb pa ne yẽ wã la pipi yelle nabiyaam n togse alayhi salatu wasalam a yiib sab yaa nabiyaam n togse yɩ liimongã wʋm noog pʋgã yaa wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah ya fo nongo lislaam taaga yɩ lislaam taa nonglem tɩ fo nonga wa ya bõe lillah ya Wẽnnaam yĩng la fo nonga pa n tar arzɛkã yĩng la fo nonga dɛ pa n tar naamã tɩ fo rat tɩ sã paam zu-loɛɛga bʋ wata sõng fa la fo nonga dɛ ya Wẽnnaam yĩng la fo nonga lislaam na maana wãn to-to n nonga lislaam taa Wẽnnaam yĩnga ya fo na ges tɩ fo lislaam taaga a loɛɛga malgame a tawhiida malgame a yaa ne Wẽnnaam n data Wẽnnaam sagl la a tʋmdame Wẽnnaam n gɩdg bũmb la ninga a zoet n zãagame nabiyaam n sagla a tʋmdame nabiyaam n gɩdga ne bũmb la ninga a zoet n zãagame a yaa wẽn tũuda a yemma Wẽnd n tũud Wẽnnaam tɩ fo nonga a n tũud Wẽnnaamã yĩnga fo nonga lame bala a nonga Wẽnnaam wakat kãngã yaa fo paamda liimongã wʋm noogo yãmb pa ne donc lislaamba tõnd sõm n yɩɩ taab nonglem bõe pʋga Wẽnnaam yĩnga d sõm n yɩɩ taab nonglem bala tõnd fãa yaa lislaam ne taaba d sõm n yɩɩ taab nonglem bala tõnd fãa naaga taaba n yembd Wẽnnaam la naaga taab n tũud Wẽnnaam woto n sõmbe wa nabiyaam hadita tɩ pʋgẽ nabiyaam yeele alayhi salatu wasalam tɩ lislaam sã n nongame bi-taaga fo sã n nongame bi-taaga tɩ nonglmã yẽ Wẽnnaam yĩnga nabiyaam sagam tɩ yɛɛla saba tɩ f nonga lame tɩ taasa saba yaa tɩ nonga lame la ra bas nonglmã f sũurẽ wã ye taasa nabiyaam yet ned la ningame b na fo lislaam taag na we tɩ a nonga fooma yaa bɩ fo me yeel dao-kãnga ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi tɩ riwaya ta wa yetɩ ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu fãa waam kɔa yãmb pa ne donc sakra ne lislaamã fo wã neda t'a gãda dĩinã n tʋm dĩinã n dat to-to bɩ fo yɛɛsa b nonglem kɔa tɩ fo n nonga ya Wẽnnaam yĩnga la neb n be lislaangã pʋgẽ Wẽnnaam tẽema ne nina segd sõng yaa n kõ arzɛka n kõ arzɛka tɩ Wẽnnaam le maan segd sõng t'a yaa wẽn tũuda a wat n miin wat n pʋʋsdẽ tɩ fo nonga saba n baoonda saba n sokra sab yelle wa fo me ne talga yaa tɩ me yaa wẽn tũuda tɩ fo nonga la fo sokra sab yelle la fo be ne a sab wakat fãa. Pa sõm ne nin-linga Wẽnnaam wa maana segd sõm n kõ zɛka mosã t'a wa sãm t'a zagla n pʋgd maama la n gʋls maam beoog n vẽegd fãa gil kɛpa yaa mam ligrã la n data pa sõm woto ye. Sõm mam tɩ tẽ taaba ne tẽ-sõngo. Nabiyaamã tɩ zunna lilmuminina khayra tẽ sõma yaa n kõ lislaam taasa fo lislaam to sãn tʋm bũmb yaa tẽ sõngo la ra gãd kote yooka ye tẽ sõnga. Donc yã wã la kũbga yiib saba nabiyaam n togs tõnd alayhi salatu wasalam. Donc lislaama a sã n nonga lislaam taaga tɩ Wẽnnaam yĩnga a bãng t'a paama liimoongã wʋm noogo n paasda tãab sab yaa wa an yakraha an yauda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnar. Nabiyaam yeelame yaa sõmam tɩ lislaam kisgi lislaam kisi n paat n leb kɩf n no wã ye lislaam kisgi n paat n leb kɩf n no wã wa n kisi n paat tɩ b rɩka n lebg bugmẽ wã to-to ye. Bala nina kẽ lislaangã pʋga a ra pa lislaame tɩ Wẽnnaam maan segl sõng t'a kẽ lislaangã pʋga fo n kẽ lislaangã pʋga sõmam fo menga kisi n paat n leb kɩf n da pʋgẽ ye wa fo n kisi n paat tɩ Wẽnnaam dɩk fo n lebg bugmã pʋgẽ ye. Fo me yaa neda n dog lislaangã dĩin pʋga fo rogame n mi kolgdbã yiba tɩ b yaa lislaamba la fo ra yɩ ned mosã yaa wẽn-kɩɩsa ĩmma fo ra yɩɩme n yũud sigaare wa base ĩmma fo ra yɩ ra yũuda wa base ĩmma fo ra yɩ yoaada wa base. Sõmam tɩ fo kisa n paat n leb yoobã pʋgẽ ye sõmam fo kisa n paat n leb rãamã yũu pʋgẽ ye sõmam fo kisa n paat n leb sigaarã yũu pʋgẽ ye wa fo n kisa tɩ b ra rɩk fo n leb bugmã pʋgẽ ye. Donc lislaamã sã n yɩ t'a loɛɛga yaa woto a paama liimoongã noom. Donc yaa la tãnda nabiyaam n togsã alayhi salatu wasalam. Fo sã paam yɛlma b tãaba paama liimoongã noom sã paam yɛlma b tãaba yembre ãmba yiibu bãng tɩ paama liimoongã noom kɔa tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan fãa gepe segl sõngo Wẽnnaam lokr fãa gepe liimoongã noom. Naam hadis n paasda hadis n pɔgd mosã paasd 16 sab mosã hadisu Anas ke tɩ yaa sahab la ninga n boota Anase yaa Malik biiga Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga. Sahab kãngã yeela mosã tɩ annabiyaam yeelame alayhi salatu wasalam la yu'minu ahadukum nabiyaam tɩ yãmba lislaamã yãmb yẽn ka fãa pa kõt tɩd tɩ bãngdbã kẽer yel yaa yãmb yẽ ka fãa gebe sɩd kũun pa piti hatta akuna ahabba ilayhim min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in hatta t'a sab wa tɩ n nong maama nabiyaamã n yɩɩda saamba hatta t'a wa tɩ n nong maama nabiyaamã n yɩɩda koamba hatta t'a wa tɩ n nong maama nabiyaamã n yɩɩd nebã fãa gil kɛpe lislaam ka be t'a sɩd kũun tõe n pidi t'a nong nabiyaam pʋsk ye pa tõe illa fo nong nabiyaamã nabiyaam nonglmã n yɩɩd fãa gil kɛpe kɔa tɩ nabiyaam sãn sagl fo woto tɩ fo rogda sagl fo rogda sagla a yõsga ne nabiyaam sagl fo na tũ ãn sagl nabiyaam sagl la fo na tũ bala fo nonga nabiyaam yɩɩd rogda fo bii sã yel fo tɩ f maan woto n kõ tɩ nabiyaam ye tɩ bũn-kãngã pa zems ye fo get tɩ m sãn pa maan n kõ biiga sũurã na sãamame tɩ fo tũs biiga raabo wilgame fo nonga fo biiga yĩn nabiyaamã ba fo wa yɩta f zɩlemda fo tʋʋmda pa sɩdg fo tʋʋmda pa sɩdg fo n gob bũmb la ninga wa ye. Donc sõma ne lislaamã t'a nong nabiyaamã n yɩɩda rogdba la a yɩɩda fura paga la a yɩɩda koamba la a yɩɩd ãdem-biisã fãa gil kɛpẽ nabiyaamã sagla bũmb la ninga t'a tʋme nabiyaamã n gɩdg ne bũmb la ninga t'a zoe n zãage. Naam woto n sõm ne lislaamã bala lislaamã sã wa yɩ woto wilgame t'a liimoongã pidame la lislaamã sã wa pa nong nabiyaamã t'a nonglmã ta woto a liimoongã pa pid ye gesg n ket n bɩ a liimoongã pʋg kɔa. Naam hadis n pʋgd yaa 14 saba ke tɩ yaa sahab la ninga moota Anase yaa Malik biiga a yeelame tɩ ad nabiyaamã Wẽnnaam pʋsa tɩ bɩ nabiyaam yĩnga nabiyaam yeelame la yu'minu ahadukum nabiyaam tɩ yãmb yẽn ka fãa gil kɛp liimoong pa pit ye yãmb lislaamba yãmb liimoong pa tõe n pidi hatta yuhibba li akhi hatta t'a wa nonga neemã bi-taaga ma yuhibbu li nafsihi wa nong ne menga zĩ-kãngã la yella mosã tõnd yaa lislaam ne taab wa wakat bʋg la tõnd liimoongã na pidi yaa fo menga fo nong n dat n paam bũmb la ninga nong tɩ lislaam taaga paam bũn-kãnga fo ma lislaamã fo nongame rat n gãan R+1 pʋga maa R+2 pʋga la fo yel n kẽn t'a zagla yãmb n kẽnd ka y paa yɩ baa fʋɩ baa nolo tɩ menga y paa n paam n kẽ ye fo liimoongã pidame la pa pidi wa fo n dat n gãand roo la ninga pʋga wa nonge tɩ fo lislaam taaga me gãand ro-kãng pʋga fo dat n paam bãngr la ninga dĩinã pʋgã yaa nonge tɩ fo ma-bi-taag me paam bãn-kãng dĩinã pʋga fo dat n paam zɩsg la ninga dĩinã pʋga yaa moodg nonge tɩ fo ma-bi-taag me paam yel-kãnga fo dat n paam montɛr la ninga n zomba yaa nonge tɩ fo ma-bi-taag me paame nina ratame tɩ zamaanã pʋga bɩ be tɩ a yẽ yẽ bal n zao montɛ kãnga ned baa ye pa zoe montɛ kãnga yẽ n paam n zoa wa bala Wẽnna kɩt ned baa yera paama ye yãmb pa ne yẽ wã liimoong tagsã la. Yõ pa limong tagsma, limong tagsma lislaam la ninga limong n pidi yaa tɩ fo n paam neer la ninga bɩ fo rat tɩ fo ma-bi-taag paam neer kãnga. Fo n tõe n wa tɩ miisrẽ wã n pʋʋsdẽ wã, fo n tõe n wa tɩ miisrẽ wã n kelg karengã tɩ fo lislaam taagã be yɩnga n pa tõe n wa miisrẽ wã na n zãma wã n pʋʋs ye. Fo lislaam taag n be yɩnga n pa tõe n wa miisrẽ wã kelg karengã ye. Sõma fo menga kot Wẽnnaam n kõta tɩ Wẽnna kãnega la Wẽnna maana segd sõngo, Wẽnna kɩte t'a wa naag fo miisrẽ wã tɩ yembd Wẽnnaam la y tũud Wẽnnaam. Sõmam tɩ lislaam loɛɛga la a sũurã yɩ woto. Lislaam sã wa yɩ woto bala, bãng tɩ fo limongã Wẽnnaam sak loor poorẽ a yeta limong n pid kɔa. Naam, hadis n pʋgd mosã yaa hadis pis la a wɛɛn saba, yaa sahab la ninga n boota Abu Huraira. Abu Huraira, Wẽnnaam yat bẽ yĩnga, a yeelame yaa tɩ yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, Wẽnnaam pʋsa tɩ be nabiyaam yĩnga. Nabiyaam yeelame: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Nabiyaam yaa tɩ lislaam la ninga n wa n kõ ne Wẽnnaam, lislaam la ninga n wa n kõ ne Wẽnnaam t'a sɩd kũunã yaa n pidi la a kõs ne yaoolem daara, a kõ sɩda tɩ raar n be tɩ Wẽnnaam na n vʋʋga n soaka a tʋʋma yɛla yila n kõ sɩda. Fo sɩd kũunã ne Wẽnnaamã sã yaa sɩda la fo n kõs ne laasd daara sã yaa sɩda, fala yu'zi jara, bɩ ra namsa yake. Woto la nabiyaam togs yã modge n da nams yake. Fo yaka n wa ya alhaal ninga fãa, zẽma fo yaka ya lislaamã, zẽma fo yaka pa lislaamã, fo ya lislaamã modg n da namsa ye. Ra nam fo yak wã to-to modge tɩ fo gom yook ra tao yaka ye, modg tɩ fo tʋʋm yooko ra tao yaka ye, modg tɩ fo zakã pʋgã bũmb yiibã n yɩ sababo n nam fo yaka ye. Yãmb pa ne sɩda woto la dĩinã sagle tɩ sãn mikame tɩ kõose ne Wẽnnaam la kõse ne laasd daara kɔa. Sãn pa kõse ne Wẽnnaam n pa kõse ne laasd daara, fo paam bãk n namsd yaka kɔa. Yãmb pa ne la yaka mosã yakenda lislaangã dĩin pʋgã tara kõbga tãabo, yakenda a tara kõbga tã. Lislaam tõe n tara yaka, ya fo yaka n ya lislaamã, ya fo rog pẽta. Ya kãng saba a tara hake rãmba tã n dog foomã lislaamã zugu tɩ ya tɩ la fo pidsi pipi hake, fo na pidsa hakenda, fo na pidsa bõe yakenda hake. A yiib saba fo na pidsa lislaangda hake, a tãab saba fo na pidsa rog pẽtenda hake. Yẽ hake rãmba tã n dog fo zugu bala ya fo yaka, ala ya lislaamã, ala ya fo rog pẽta. Yẽ hakenda ya hake rãmba tãabo. Yãmb pa ne sɩda la yaka kõbga yiib saba mosã ya fo yaka n ya lislaam bala la ya pa fo rog pẽte. Yẽ me tara hake yiib n dog fo zugu. Yakanda hake bee beene, lislaangda hake bee beene, tɩ yaa tɩ la ne foomã lislaamã tɩ fo ra namsa la f pid hake wã. A kõbga tãam saba ya fo yak bala, ya fo yaka a pa lislaam, ya diizẽng neda ale ka fo rog pẽte. Wakat kãngã yaa tɩ la ne foomã lislaamã fo pid hakenda, yaa yakenda hake kɔa. Yẽ hake a yem n dog fo zugu. Woto la nabiyaam sagl yã alayhi salatu wasalam. Pa sõm ne tõnda lislaamã tɩ wa tɩ yakãngã a pa lislaam yĩnga m na wẽnga lame lislaangã pa sagl woto ye. Nabiyaam ne ning wa n kõ sẽn ne Wẽnnaam la a kõ sẽn ne yaoolem daara, fala yu'zi jarahu, bɩ ra namsa yake. Yakã wa ya model la ninga fãa ke modg n da wẽnga ye, yɩ sababo tɩ baa pa lislaamã bɩ fo taka ne zog-sõngã n kẽes lislaangã dĩn pʋgẽ kɔa. Ne fo na n sokra yelle, ne fo sãn tar bũmb fo tõe n kõ yãmb pa ne sɩda tɩ fo zog-sõngã yɩ sababo n taka n kẽes lislaangã dĩn pʋga. Nabiyaam la yel yaa alayhi salatu wasalam: "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." La lislaam la ninga n wa yɛ n kõ sẽn ne Wẽnnaam la yaoolem daara, falyukrim dayfa, bɩ a waooga sãana. Ned sã wa tags fo yelle n tẽe fo yelle n yik n yɛɛ zakã n na wa fo nengẽ n na wa kaa fo modg n waooga. Yãmb pa ne modg n waooga la f ra sãama sũure la fo ra ning f zugẽ wã t'a n wata yaa mam arzɛka la n date, maam wata yaa mam rɩɩba la rat n dee ka fo rɩɩba ye. Mi t'a n lebg kasma yaa ka fo zakẽ wã la n dɩ lebg kasma wɛ, mi t'a n lebg kasma yaa pa fo arzɛk la n deeg n da fũut ning lebg kasma wɛ. A sã wa yɛɛ zakẽ wã na wa fo neng wa waoog fo yaa ma-bi-taag ning yaa kaagr yĩng yaa la n wa wa sõmam tɩ fo ma lislaamã modg n waooga hata t'a wa tog n lebge. A na wa fo zakẽ wã n dɩ raara ye wa n dɩ rasmã tã wã pa yẽ na n kɩta nob ye, pa yẽ na malg avenir ye, yaa n nong fo yĩng yaa sũnna gãdb yĩng yaa la a wa na n kaa fooma. Bala dĩinã n sagle tɩ lislaamã modg n kaa taab kɔa. Donc lislaam fãa kɩ bɩ sõmbame ned sã wa kaa fo yaa fo sãana bʋ modg n waooga fo me pa tõog n tɛk kɔa. Lislaangã me ale gɩdgame yaa tɩ sãana sã wa sig fo ra maan n zʋʋg kɔa, tɩ sãana n sig fo yik n kẽ sambe, yik n kẽng n tɩ peng samde n nan da nemdo n da bao sõnam n kõ fo n sɩngd tɩ rɩɩb la ninga wa maan yẽ n kõ bala tɩ naag taab n dɩɩbo la ra yik n kẽes f meng sãma n na waoog sãana ye maan n zʋʋg me yẽ me gɩdg dislaangã dĩn pʋg kɔa. Yãmb pa ne donc woto la nabiyaam sagl tõndo alayhi salatu wasalam. Nabiyaam la yeel yaa: "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Lislaam la ninga wa yɛ n kõ sẽn ne Wẽnnaam la a kõ sɩda ne yaoolem daara, falyaqul khayran, bɩ a yeel gom sõngo. Fãa kõose ne Wẽnde la kõse ne yaoolem daara yeel koɛ-sõngo a wil yaa sẽn maan sĩndi. Fo sãn zĩig pa tar gom sõng n na n gom yaa sĩnd noorã wɛ pa tɩ la tɩ fo gom wɛ yãmb pa ne sɩda la sã wa tar gom sõngo fo tɩ yiisa gom sõngo na yɩl n paam d sõmde ãmba fo yɩl n na fo lislaam taaga taasa la sãn mikame tɩ fo menga miime tɩ fo na yis gomda ninga wã a na yɩ gom na yɩ sababo n sãam fo lislaam taaga sũure bʋra yis gomda sĩndi ad fo sãn sĩnd yaa pa sãamba fo sĩnda pʋgẽ ye woto na nabiyaam togs tõndo alayhi salatu wasalam. Donc yaa wã zog bɛda tãabo n sõm ne lislaambã tɩ gũuse yakenda malgra sõmame tɩ malgr yak n taara bal nabiyaam yeelame t'a malɛka Jibrila t'a sagla yẽnda nabiyaamã t'a malg n tog yaka malg n tog yaka hatta tɩ yẽnda nabiyaam wa sãmme tɩ yẽ menga na rɩka yaka faado a malɛka Jibril n sagn yẽ kɔa la a keng ne yakenda hakɛ n t'a zĩigã ninga wã tɩ yẽnda nabiyaam sãmbe tɩ yaka sãn maan kaalem yẽnda nabiyaam meng tõe n dɩka a faado ãmba yẽ menga sãn maan kaalem yaka meng tõe n dɩka yẽnda nabiyaam faado tellement malɛka Jibril n keng yella zug kɔa. Donc yella pa bũmb ya bõe pa bũmb ya reeme pa sõm tɩ d wẽng yaka sõma ne lislaamba tɩ d waoog sãana sõma ne lislaamba tɩ d gom sõma ãmba n sĩndi gom sõnga gomd yaa pa tõnd ne lislaam taasã bal wɛ ba ya fo ba ya ned n pa lislaamã sã na gom gomde yãk gomd ya gom sõng n gomdẽ ne Wẽnnaam yeel Kurãanã pʋga wa qulu linnasi husna Wẽnnaam yeela woto wɛ yẽ sã na n gomd nebã yaa gomi gom yaa gom sõma yãk goamã yaa gom sõma n taasba ad yãmb sãn taasb gom sõma wã yaa na yɩ sababu tɩ b waoog yãmba lislaamba na yɩ sababu tɩ b kẽ diinã pʋga na yɩ sababu tɩ b bãng tɩ lislaamba pa gom yood dãmbe lislaam me na wa yɩ sababu tɩ b sãam lislaamba yʋʋre yẽ na yɩ wãn to-to yaa fo na ning lislaam futu la fo sʋʋr meng lislaang sʋʋrgo la fo tog n kĩ zĩila ninga pa lislaam n sõm n kĩ zĩ-kãnge la fo tog n yis goama n pa lislaam n sõm n gom ye fo n paam zũnubu fo rɩ sabam sãam lislaambã fãa gepe yʋʋre wakat kãngã pa sõm ne lislaame tɩ d kot Wẽnnaam segd sõngo d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd zũnub rãmba kota Wẽnnaam tɩ kareng la ninga n karema kota Wẽnnaam Wẽnnaam bas rĩis laafɩ Wẽnnaam kõ tõogo tɩ yik yals ne bũmb la ninga nabiyaam n sagla la d zoe zãag bũmb la ninga nabiyaam n gɩdga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.